حتى يتسنى الأستاذ محمد ياسر حفظه الله وبارك في علمه أن يفيد أبناء الدعوة أبناء الدعوة في التحفيز وطريقة تعلم اللغة العربية. وموضوعنا اليوم عن اللغة العربية سينقسم إن شاء الله تبارك وتعالى إلى ثلاثة أقسام. القسم الأول فضل اللغة العربية. فضل اللغة العربية. القسم الثاني فوائد تعلم اللغة العربية. القسم الثالث ترك أو الأضرار الناجمة من ترك تعلم اللغة العربية. الفضل والفوائد والأضرار من ترك تعلم اللغة العربية. نبدأ بحول الله وقوته ونقول أن اللغة العربية يكفيها فضلا أنها لغة كتاب الله سبحانه وتعالى. فبمجرد تعلمك للغة العربية هذا دليل على حرصك لفهم كتاب الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى في كثير من الآيات يبين ويوضح أن القرآن نزل بلسان العرب، إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. فإذا كنت تريد أن تأخذ كلام الله عز وجل على معنى بجد، أنت تريد أن تتعلم بجد وتريد أن تأخذ دينك عن طريق الجد ليس بالهزل، يجب عليك أن تتعلم اللغة العربية. القرآن واضح لا يحتاج إلى كثير من الجهد حتى تفهم، فقط يحتاج منك أن تتعلم اللغة العربية. الله سبحانه وتعالى قال ألف لام راء كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. وإذا كنت على علم باللغة العربية سوف تستطيع أن تفهم آيات كتاب الله عز وجل بكل يسر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. فقال سبحانه وتعالى حاميم تنزيل من الرحمن الرحيم كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. وإذا كنت تريد أن تفهم القرآن المفصل المفسر المبين فقط يكفيك بالبداية أن تتعلم اللغة العربية. تعلمك للغة العربية هذا دليل على أنك استحوذت أغلب العلم. أغلب العلم تستطيع أن تأخذه إذا كنت حذت اللغة العربية بصدق. ثانيا أنك إذا تعلمت اللغة العربية فكأنه بينك وبين الله عز وجل كلام. كان السلف يقولون إذا أردت أن يكلمك الله سبحانه وتعالى فاقرأ القرآن. يا أيها الذين آمنوا هذا نداء لك أنت. إذا كنت تعتبر نفسك أنك من المؤمنين فهذا نداء لك أنت. فعندما تقرأ كتاب الله عز وجل وكأن الله سبحانه وتعالى يكلمك. لكن كيف نعتبر أن الله سبحانه وتعالى يكلمك وأنت لا تحاول أن تفهم كلام الله سبحانه وتعالى؟ هذا فضل اللغة العربية وشرف لها أنك إذا تعلمتها وقرأت القرآن بها فكأنك تسمع من الله سبحانه وتعالى مباشرة. والنبي صلى الله عليه وسلم نذير، أتى بالقرآن إن أنت إلا نذير حتى تستطيع أن تقرأه أنت وتفهم من الله سبحانه وتعالى ما يريده منك من عبادة واعتقاد وغيره كما سنبين إن شاء الله سبحانه وتعالى. فأول فضل للغة العربية أنها تربطك بالله سبحانه وتعالى، تكون رابطا بينك وبين الله عز وجل، لا تستطيع أن تنفك عنها بسهولة لأنها هي الوسيلة أو الواسطة بينك وبين فهم كتاب الله سبحانه وتعالى. الفضل الثاني من أفضل اللغة العربية الفضل الثالث أن اللغة العربية تجعلك من العرب. اللغة العربية إذا كنت فاهما لها مهتما بها تجعلك من العرب، وكونك من العرب هذا دليل على قرب نسبك من النبي صلى الله عليه وسلم، لأن النبي قال ولدت من خيار من خيار، يعني العرب من أخير الناس أفضل الناس. فإذا كنت تفهم اللغة العربية
فنسبك يصير للعرب كما في الحديث المشهور وان كان فيه ضعف ان النبي صلى الله عليه وسلم قال انما العربيه اللسان، انما العربيه اللسان. هذا الحديث صححه شيخ الاسلام ابن تيميه، ثم زاد في شرحه ان الرجل اذا تعلم اللغه العربيه واصبح يتكلم بها حقيقه اصبح نسبه الى العرب، كما هو الحال في مصر الان. مصر في البدايه ليست دوله عربيه، بل هي خارجه عن شبه الجزيره العربيه، ولكن لما بدا اهلها يتكلمون باللغه العربيه نسبت الى العرب. والانتساب الى العرب ليس من اجل الفخر فقط، وليس من اجل ان اقول انا خيار من خيار، وانما حتى تفهم كلام العرب وتفهم سيره النبي صلى الله عليه وسلم. يعني هناك بعض المصطلحات توجد في السير لا يفهمها الا من تعود على اللغه العربيه، حسن الجوار، النخوه، الشهامه، المروءه، الى غير من تلك المصطلحات التي لن تفهمها الا اذا كنت حاصلا متحصلا للغه العربيه. ففهم كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم واصحابه يعيشون، كيف كان اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم والنبي معه مجاهدون، كيف كانت معامله النبي صلى الله عليه وسلم للناس، كل هذا لا يتم الا عن طريق فهم اللغه. ويجب عليك ان تتبحر فيها، ولا يجب ان يكون الامر مسألة روتين، يجب أن تفهم المصطلحات شاملة وليس جزء وتترك جزء. يبقى أولاً فضل اللغة العربية أنها تربط بينك وبين الله عز وجل. الأمر الثاني أنها تزيدك فهماً لسيرة النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه، وتجعلك كأنك واحد. وللغة العربية فوائد، لكنها ليست فوائد مختارة، بل أنت مجبور على تلك الفوائد، يعني ليست نافلة منك، بل يجب عليك وجوبا أن تتعلم اللغة العربية قدر استطاعتك حتى تتحصل على هذه الفوائد. الله سبحانه وتعالى قال: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين. فلن تكون على بصيرة، لن تكون على علم ولا على فهم إلا إذا كنت تعلم اللغة التي أنزل الله عز وجل بها كتابه. أول شيء من فوائد اللغة العربية أنك تصبح رجلا مجتهدا في فهم كتاب الله عز وجل، لست مقلدا. يعني تقرأ في كتاب الله سبحانه وتعالى، فإذا كنت عالما باللغة العربية أنت تستطيع أن تنزل الحكم وتستطيع أن تستقري الحكم. الله سبحانه وتعالى عندما يقول حرمت عليكم الميتة، هذا لا يحتاج إلى كبير جهد ولا إلى علم فصول ولا علم حديث حتى تقول أن الميتة حرام. فمن فوائدها أنك لا تصبح مقلد، بل تصبح مجتهدا أو على الأقل إذا كنت تتبع مذهبا من المذاهب لا تأخذ رأيا منه إلا بدليل واضح. أما أن تكون مقلدا بحجة أنك لا تستطيع أن تفهم اللغة العربية، فكان السلف يقولون المقلد كالبهيمة، عافانا الله وإياكم، المقلد كالبهيمة، يجب عليك ألا تكون كالبهيمة. الله سبحانه وتعالى قال: إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل على المشركين. لماذا؟ لأن عقيدتهم إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون. فلا يجب أن تكون عقيدتهم كذلك، وإنما يجب أن تنظر إلى كتاب الله عز وجل وما صح عن النبي صلى الله عليه وسلم. فإذا كان هناك نص واضح بلسان عربي مبين، لا يجب عليك أن تذهب إلى شيخ أو تذهب إلى إمام حتى تستفيد، بل الأمر واضح كما أنزله الله سبحانه وتعالى. الأمر الثاني من فوائد تعلم اللغة العربية أنه لا يجعل بينك وبين الله واسطة. أنت الأمر بينك وبين الله عز وجل مباشرة، لأن اتخاذ الوسائط هذا أمر مذموم في الشرع. أن يكون بينك وبين الله عز وجل واسطة. حتى النبي صلى الله عليه وسلم، القرآن دائما يذكر إن عليك إلا البلاغ،
إن أنت إلا نذير، فقط أتل عليهم ما أوحي إليك من كتاب الله، أتل عليهم يا محمد ما أنزل عليك من القرآن. فأنت عندما تتخذ واسطة حتى تفهم كلام الله عز وجل ربما تكون بمشكلة وأنت لا تشعر، لأنك لا تعرف هذه الواسطة أمينة أم لا. ربما تكون هذه الواسطة ليست عندها أمانة مثل شيوخ السوء وأحباب السوء، وإذا اتبعتهم من دون الله سبحانه وتعالى تقع في قول الله عز وجل اتخذوا أحبارهم وربانهم أربابا من دون الله. فأنت ربما تحل لأنهم أحلوا وتحرم لأنهم حرموا، ومع ذلك أنت كتاب الله وأنت لا تشعر. لماذا؟ لأنك بعيد عن اللغة العربية. فاللغة العربية من فوائدها الثانية أنه تجعل هناك كونتاكت بينك وبين الله عز وجل مباشرة، لا تحتاج إلى وسائط. نعم الوسائط نحتاجها حتى نتعلم اللغة العربية، حتى نفهم كتاب الله عز وجل، أما أن تحل وتحرم هذه الوسائط بدون الرجوع إلى كتاب الله وبدون ذكر الدليل، فهذه علامة على مشكلة في التلقي ومشكلة في القلب ومشكلة في الاتباع. الأمر الثالث والمهم جدا أن العلوم الشرعية لا تتحصل إلا باللغة العربية. كثير منا يذهب إلى علم الفقه ويكون خبيرا به، ويذهب إلى علم الحديث أو علم الأصول أو علم أصول الفقه أو علم الفقه كما قلنا في البداية أو علم الكلام أو علم الفلسفة إلى آخره، ومع ذلك يكون هاجرا للغة العربية. فأنا أقول له أبشر، فإن هذا العلم كله سراب، لأن العلم الذي لا ينبني على لغة عربية صحيحة كله يصبح هدرا. العلم الذي لا ينبني على لغة عربية صحيحة تكون فيه مشكلة. لذلك العلماء قالوا أن اللغة العربية من علوم الآلة، يعني أنا لا أستطيع أن أبني قاعدة فقهية أو أبني قاعدة حديثية أو قاعدة أصولية إلا بفهم اللغة العربية وإلا بالتدرب عليها جيدا. أما أن يكون عندي نصف اللغة العربية أو ربعها ثم بعد ذلك أتصدر للفقه وهكذا، تكون المصطلحات فيها مشكلة كما سنبين في الأضرار إن شاء الله سبحانه وتعالى. الشاهد أو الأمر الثالث من الفوائد أن العلوم الشرعية لا تقوم إلا بتعلم اللغة العربية تعلما كاملا. لا ينبغي لك أن تتصدر للفقه والأصول إلا إذا كنت تعلم مصطلحات أهل العلم. أنت لا تعرف ما معنى شاذ في علم الحديث، لا تعرف ما معنى منكر، لا تعرف تبدل سبب الملك قائم مقام تبدل الذات في أصول الفقه. كل هذه قواعد ينبغي أن تفهم معاني الكلمات فيها أولا قبل أن تبدأ في شرحها لنفسك أو تبدأ في شرحها للطلاب. أسأل الله عز وجل أن يفتح علينا وعلينا. بالنسبة لأضرار اللغة العربية، أضرار ترك اللغة العربية والإعراض عنها، أولا أن العلوم الشرعية تنهدم إذا لم تكن موجودة كما قلنا سنبين في الأضرار إن شاء الله سبحانه وتعالى. العلوم الشرعية تنهدم إذا لم يكن هناك علم للغة العربية. كيف هذا؟ المصطلحات عندما تكون سهلة عليك تستطيع أن تقرأ كتابا وكتابين وتتحصل منهما على أكبر قدر من المعلومات. إذا كانت اللغة العربية سهلة على لسانك قد أصبحت فيها ماهرا، حينها يكون التحصيل في العلم الشرعي سهلا عليك وتكون الفوائد ذات أهمية. أما إذا كانت هناك مشكلة في اللغة العربية ربما يصبح عندك جهلا مركبا وأنت لا تشعر. يعني هناك جهل بسيط وجهل مركب. الجهل البسيط أنت لا تعلم المعلومة، أما الجهل المركب هذا شديد، أنك تعلم المعلومة خطأ. يعني مثلا كان بعض الأنصاف المتعلمين كان يكتب أن البخاري اسمه جمعة محمد إسماعيل، اسم البخاري ماذا؟ جمعة محمد إسماعيل. فعند
باء حلق الذكر، باء حلق الذكر، والصواب أنها باء حلق الذكر، باء حلق الذكر. مجرد تغيير في بعض التشكيلات أصبح هناك مشكلة كبيرة في فهم المعاني. طبعا أنا لا أريد أن أتكلم عن آيات في القرآن صاحبها إذا غير فيها صلاته تكون باطلة، بل ربما أنها تجعلك تابعا، أنها تجعلك لا تفهم اللغة العربية وأنا أتبعه في هذا القول، ولكن يجب أن يكون دينك القلب. النبي صلى الله عليه وسلم أو علي بن مسعود قال لا يكن أحدكم إمع. إمع يعني ماذا؟ إذا حمل الناس شيئاً هو معهم، وإذا مشوا في هذا الطريق هو معهم، ليس له رأي. فما ذلكم إذا كان الأمر يتطرق إلى عقيدة؟ ربما أنت تخطئ فيها لأنك لا تفهم لغة عربية، وهذا يجعلنا نذهب إلى الضرر. يعني مثلا الجهمية وغيرهم كان البعض منهم يقول الرحمن على العرش استوى، يقول استوى معناه عندك مشكلة في أسماء الله عز وجل وصفاته. والمشكلة في أسماء الله عز وجل وصفاته ربما تورث إلى الكفر. في السماء، أين الله؟ في السماء. حينما تتعلم الأشياء البسيطة هذه تجعلك في حماية بروتكشن من الوقوع في انحرافات عقدية كما وقع فيها كثير من الناس. الأمر الثالث والأخير حتى لا أطيل وأترك المجال لشيوخنا، الأمر الثالث أنك لا تستطيع أن تفهم المسميات الشرعية على حقيقتها. إذا كنت لا أعرف اللغة العربية فأنا لا أعرف ما هو الحلال وما هو الحرام وما هو المندوب وما هو المكروه وما هو الزنا وما هو كذا، حينها تكون الأمر فيه تخبط. أنا لا أتكلم الآن عن أصول الفقه مثلا أو لا أتكلم عن أصول الحديث، وإنما المصطلحات الشرعية المعروفة المشهورة بين الناس. فإذا كنت لا أعلم مثلا معنى الواجب، ما هو معنى الواجب؟ الواجب قيل معناه الإلزام، معناه السقوط. فإذا وجبت جنوبها يعني سقطت، يعني أصبح الأمر لازما من البداية. الحرام، ما معنى حرام؟ حرام يعني ممنوع، عند العرب حرام يعني ممنوع، لذلك النساء تسمى حريم. النساء عند العرب تسمى حريم، لماذا؟ لأنها ممنوعة، لا يجوز الاختلاط بها ولا يجوز الاقتراب منها. كل هذه الأشياء المسميات الشرعية، والمصطلحات الشرعية في الكتب لن تستطيع أن تفهمها إلا إذا كنت دارسا للغة العربية دراسة واعية، دراسة واضحة.
أما أن يكون هناك بعض التخبط في اللغة العربية ثم نذهب إلى الفقه وإلى أصوله وإلى الحديث وإلى التفسير بدون أساس ثابت في اللغة العربية تكون هذه المشكلة. وما ضل كثير من الناس إلا لسوء فهمهم للغة نحن لا نريد أن نجعل اللغة العربية فقط في المحافل، فقط في البرامج، فقط ساعة واحدة في اليوم أتعلم بها، وإنما يجب أن تكون طريقة للعيش. كما قلت في البداية، أنت إذا تعلمت اللغة العربية حينها تستطيع أن تفهم كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يعيش، ما معنى الولاء والبراء، ما معنى الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، ما معنى التحمل، ما معنى أذى، ما معنى التلقي. أما أن يكون الأمر كله بعض الأشياء من كل مادة، من اللغة العربية قليل، ثم من أصول الفقه قليل، ثم من الحديث قليل، حينها ربما ندخل ونحن لا نشعر في قول الله عز وجل: أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. أختم بتحذير وترغيب أيضا في تعلم اللغة العربية. إذا كنت تستطيع أن تتعلم اللغة العربية، الله سبحانه وتعالى أعطاك برنامجا، أعطاك معهدا تستطيع أن تتعلم فيه، أرسل إليك من يستطيع أن يعلمك اللغة العربية، وأنت تعرض، أنت لا تريد، فهذا معناه أنك تعرض عن كتاب الله عز وجل. الله سبحانه وتعالى قال: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. كيف الإعراض عن الذكر؟ لا يريد أن يتعلمه، لا يريد أن يعمل به، فقط ربما يستطيع أن يقرأه، إضغام، إقلاب، إخفاء، إظهار، متماسكين، متجانسين. أما أن يفهم كتاب الله عز وجل هو لا يريد، وهذا يسمى إعراض، لأنه يجب أن تكون خاشعا وأنت تقرأ كتاب الله. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، فكيف تكون خاشعا وأنت لا تفهم القرآن ولا تفهم ما يريد الله سبحانه وتعالى لك؟ فإذا كنت تريد أن تفهم كتاب الله عز وجل ولا تقع في الإعراض، هذا يسمى إعراض، ابتعاد عن كتاب الله عز وجل، يجب أن تهتم باللغة العربية. أما القراءة فقط، هذه من صفات اليهود، أن أقرأ فقط بدون فهم وبدون تدبر، هذه من صفات اليهود. قال الله عز وجل: ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. لا يعلمون الكتاب إلا أماني، يعني لا يعلمون الكتاب إلا قراءة فقط يقرؤون، أما أن يفهموا ما فيه أو يعملوا ما في الكتاب لا يفعلون. بل الله عز وجل أعزكم الله وصف بمن يتلو كتاب الله ولا يفهم ما فيه ولا يعمل به مثل الحمار، مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله. فإذا كنت لا تريد أن تقع فيما وقع فيه اليهود، يجب أن تكون ملما بالقرآن، ولا يمكن أن تكون ملما بكتاب الله عز وجل إلا إذا كنت ملما باللغة العربية، كما في القاعدة المشهورة: ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. فإذا كنت ترى أنه واجب عليك أن تفهم ما أمر الله عز وجل به، إذا يصبح عليك واجبا أن تتعلم اللغة العربية على قدر استطاعتك. طبعا هناك فرق بين العربي وبين العجمي في تعلم اللغة العربية، ولكن نبشركم بأن لكم أجران، لأن قال النبي صلى الله عليه وسلم: الأجر على قدر النصب أو على قدر التعب، كما في صحيح البخاري، الأجر على قدر التعب. فكلما كان عندك مشقة في تعلم اللغة العربية كلما كان لك أجر أكبر، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم في القرآن: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة. والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. هكذا اللغة العربية بالنسبة للعرب، عندما نحن نتعلم اللغة العربية لنا أجر واحد، أما بالنسبة للعجم الذين اللغة العربية يبدأونها
يبدأون تعالوا فيها من البداية بمشقة لهم أجر أكبر عند الله سبحانه وتعالى. ونريد أن نكثر سواد العرب، نريد أن نكثر سواد العرب، تكثير سوادهم سواد المسلمين بفهم اللغة العربية. لا نريد أن نقول أن هذا أعجمي وهذا عربي، بل كل مسلم يستطيع أن يقرأ كتاب الله سبحانه وتعالى، ويستطيع أن يفهم القرآن، ويستطيع أن يشرح القرآن، ويستطيع أن يقيم القرآن وأن يعمل به، سواء كان في بيته أو سواء كان في خارج بيته. أسأل الله عز وجل أن ينفعنا بما علمنا، وأن يجعل كلامنا حجة لنا لا علينا. اللهم اغفر لي ما لا يعلمون، واجعلني أفضل مما يظنون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، ونرسل التحية إلى أستاذ محمد ياسر، أسأل الله عز وجل أن ينفع به، والأستاذ أبي ريحانة، والدعاء للأستاذ أليس ورمضان الفتاح، أن يشفي الله شفاء لا يغادر سقما. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وأستأذنكم للصلاة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا. Baik, alhamdulillah baru saja kita mendengarkan sedikit taujih dan nasihat mauidhoh hasanah dari Syekh Mahmud Al-Misri yang luar biasa sekali ya. Dan insyaallah saya akan sedikit memberikan khulasahnya, karena perlu diketahui yang mengikuti webinar ini tidak semuanya mahir dalam bahasa Arab, dalam artian tidak semuanya menekuni bahasa Arab, ada juga yang pengurus dan sebagainya, atau mahasantri ataupun umum yang ingin mempelajari bahasa Arab. Nah, maka dari itu sebagai agar bentuk kita bisa mengambil istifadah dari apa yang disampaikan oleh Syekh tadi, sebelum kita masuk ke dalam bahasan utama bersama Al-Ustadz Muhammad Yasir, saya akan sedikit memberikan khulasah dari apa yang disampaikan Syekh tadi. Beliau tadi berbicara mengenai mengenai urgensi bahasa Arab. Dan dalam bahasannya tadi, beliau membagi menjadi tiga pokok bahasan. Yang pertama adalah mengenai keutamaan bahasa Arab. Yang kedua adalah faidahnya, fawaidnya. Dan ketiga adalah apa bahayanya ketika kita meninggalkan bahasa Arab atau tidak mempelajarinya. Di poin yang pertama mengenai keutamaan bahasa Arab, beliau menyebutkan tiga hal. Yang pertama adalah cukuplah bahasa Arab itu sebagai bahasa Al-Quran, maka itu sudah menjadi keutamaan yang luar biasa. Karena tidaklah Allah itu memakai sesuatu kecuali itu yang terbaik. Maka dari itu, seandainya kita ingin memahami Al-Quran, kita wajib mempelajari bahasa Arab, karena itu adalah bahasa Al-Quran. Kemudian yang kedua adalah ketika kita memahami bahasa Arab dengan baik dan benar, maka seolah-olah kita itu ketika membaca Al-Quran, kita berdialog dengan Allah. Maka beberapa ulama mengatakan seandainya kalian itu ingin berbicara dengan Allah, berdialog dengan Allah, maka bacalah Al-Quran. Tapi perlu diketahui bahwa itu semua tidak akan bisa kalau kita tidak paham dengan apa yang kita baca. Nah, otomatis seandainya Anda itu ingin merasakan nikmatnya membaca Al-Quran, seandainya ingin memahami apa yang Allah sampaikan kepada Anda, maka Anda mau tidak mau harus belajar bahasa Arab. Nah, jadi ketika Anda sudah memahami bahasa Arab, ketika membaca Al-Quran, seolah-olah itu langsung berdialog dengan Allah. Kemudian yang ketiga adalah ketika Anda fasih dalam bahasa Al-Quran atau bahasa Arab, seolah-olah Anda itu seperti orang Arab, sehingga seolah-olah nasabnya itu dekat dengan Nabi. Karena innamal arabi al-lisan. Beliau mengatakan walaupun itu hadisnya itu ada kelemahan di dalamnya, akan tetapi maksudnya adalah ketika kita itu mahir dalam bahasa Arab, seolah-olah kita itu adalah orang Arab. Jadi di sini tidak memandang nasab secara garis darah, akan tetapi ditentukan dari bagaimana kemahiran kita dalam berbahasa Arab, sehingga itu akan menyatukan kita. Itulah di antara keutamaan yang beliau tadi sebutkan. Kemudian yang kedua adalah faidahnya, fawaidnya. Apa sih keuntungannya
ketika kita itu mempelajari bahasa Arab, dan ini perlu Anda ketahui sejak awal sebagai bentuk motivasi. Yang pertama adalah, ketika kita itu belajar bahasa Arab dan mahir di dalamnya, kita ini akan menjadi seseorang yang tidak mudah taklid buta. Jadi, kita tidak akan mudah mengikuti pendapat seseorang tanpa kita memahami pokok permasalahannya. Ada sebuah istilah al-muqallid kal-bahaim, orang yang taklid itu seperti hewan ternak yang dicocok hidungnya, mau ditarik ke kanan dia ikut ke kanan, ditarik ke kiri dia ikut ke kiri. Maksudnya apa? Ketika Anda belajar bahasa Arab, maka Anda itu bisa memahami Al-Qur'an secara langsung, walau karena kebanyakan dari ayat-ayat Al-Qur'an itu ayat-ayat yang muhkamat yang mudah dipahami ayatnya. Beliau mengatakan seperti itu tadi ya. Jadi sebenarnya kebanyakan ayat-ayat Al-Qur'an itu dia bisa dipahami dengan langsung karena kebanyakan ayat-ayatnya adalah muhkamat. Kemudian yang kedua adalah ketika Anda mahir dalam bahasa Arab, seolah-olah tidak ada perantara antara Anda dengan Allah. Karena Allah itu sangat tidak suka ketika kita itu menjadikan perantara antara dirinya dengan kita. Maka Rasulullah pun di dalam banyak ayat hanya disebutkan sebagai penyampai, mubalik. Beliau itu hanya penyampai Al-Quran. Nah, maka dari itu seandainya Anda itu bisa memahami Al-Quran langsung dari nasnya, itu akan menjadikan Anda seolah-olah tidak ada hijab antara Anda dengan Allah. Tapi selama Anda masih memakai penerjemah, masih memakai Al-Quran terjemahan, maka sama saja Anda itu memahami Al-Quran sebagaimana pemahaman penerjemahnya. Tidak secara langsung. Seandainya penerjemahnya keliru, Anda ikut jatuh ke dalam kekeliruan, dan seandainya penerjemahnya benar, maka Anda juga ikut benar. Kemudian yang ketiga, ilmu syar'i itu seluruhnya dibangun di atas bahasa Arab. Dalam artian, seandainya Anda itu ingin mengambil ilmu Islam secara langsung dari masdarnya, jadi marojinya langsung, kitab-kitabnya langsung, kitab-kitab salaf, maka akan Anda dapati semuanya itu dalam bentuk bahasa Arab. Sehingga ketika Anda ingin bernafas sebagaimana nafasnya ulama, marah sebagaimana marahnya ulama, maka harus memahami secara langsung ketika ulama itu mengatakan ini dan itu. Dalam artian, ketika menjelaskan ayat ini, maka Anda bisa memahaminya langsung. Jadi, pentingnya bahasa Arab itu Anda akan bisa mampu memahami ilmu syar'i secara langsung karena hampir seluruh masdar, bahkan seluruh masdar atau sumber-sumber keilmuan Islam itu semuanya dengan bahasa Arab. Kemudian yang ketiga adalah bahaya ketika kita tidak paham bahasa Arab, tidak mempelajarinya, atau sengaja meninggalkannya. Yang pertama adalah ketika kita itu sebagai umat Islam tidak mau mempelajari bahasa Arab, itu sama saja kita sedang dalam misi meruntuhkan Islam itu sendiri. Kenapa? Karena sebagaimana yang tadi kita bahas bahwa semua warisan Nabi itu, semua sumber-sumber keislaman itu memakai bahasa Arab. Seandainya kita itu tidak bisa bahasa Arab, maka warisan itu tidak akan sampai kepada kita. Bahkan yang terparah itu bisa terjadinya jahil murakab, atau kalau jahil basit itu kita tidak mengetahui sesuatu, tapi kalau murakab itu kita salah tahu tapi ternyata apa yang kita ketahui salah. Beliau tadi mencontohkan ada orang yang mengatakan, diriwayatkan oleh Jum'ah Muhammad bin Ismail gitu. Nah, ketika ditanya siapa itu Jum'ah Muhammad bin Ismail, maka beliau, orang tadi yang ditanya, mengatakan ini tulisannya Jum'ah Muhammad bin Ismail. Padahal aslinya tulisannya adalah Jama'ahu Muhammad bin Ismail. Tapi dia membacanya Jum'ah. Jadi aslinya dikumpulkan oleh Imam Al-Bukhari atau diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Tapi dia salah dalam memahaminya sehingga terjadi kesalahan fatal. Itu jahil murakab. Jangan sampai kita itu mengetahui sesuatu yang ternyata itu keliru padahal sudah kita amalkan. Yang kedua adalah selama kita itu masih nol dalam bahasa Arab,
kita itu tidak paham bahasa Arab, maka selama itu juga kita akan taklid. Dalam artian kita tidak akan bisa menikmati ilmu Islam secara merdeka, secara mandiri, dan kita hanya akan mengikuti apa kata orang atau apa kata ustaz, apa kata ulama, tanpa kita mengetahui kenapa sih ulama ini mengatakan seperti ini, mengapa sih ustadz itu melakukan seperti itu. Kita tidak tahu dasarnya karena kita hanya taklid saja. Seandainya pun dijelaskan, kita nggak paham karena kita tidak paham bahasa Arab. Kemudian yang ketiga, bahaya dari kita meninggalkan bahasa Arab adalah kita tidak akan bisa memahami Al-Quran secara hakikah atau secara pasti, secara benar. Karena apa? Karena tadi beliau mengatakan bahwa ketika kita membaca Al-Quran tanpa bisa memahaminya, itu sama seperti orang-orang Yahudi yang mereka itu hanya mengumpulkan ilmu, memanggulnya, tapi tidak mengamalkannya karena tidak memahami apa yang mereka kumpulkan. Nah, karena apa? Ada sebuah kaidah ya, malayatimu al-wajib ila bihi fahu al-wajib, sebuah kewajiban seandainya tidak sempurna dengannya, maka hal tersebut menjadi wajib juga. Contohnya adalah sholat itu tidak akan bisa sempurna dikerjakan kecuali kita wudu terlebih dahulu, maka wudu menjadi hukumnya wajib. Dan beliau tadi memberikan penjelasan bahwa ketika mengamalkan Al-Quran itu hukumnya wajib, sedangkan kita itu tidak bisa memahami Al-Quran kecuali dengan memahami bahasanya dengan bahasa Arab, maka belajar bahasa Arab itu hukumnya menjadi wajib. Demi apa? Demi kita memahami Al-Quran sehingga bisa mengamalkannya. Karena proses mengamalkan Al-Quran dan mentadaburi Al-Quran itu tidak lain dan tidak bukan bisa dilaksanakan setelah kita memahami apa yang dikatakan oleh Al-Quran itu atau dikatakan oleh Allah secara langsung. Dalam artian, selama kita tidak memahami bahasa Arab, kita selamanya tidak akan bisa mengamalkan Al-Quran dengan baik dan benar, karena kita tidak bisa memahaminya dengan baik dan benar. Mungkin ini saja ya dari saya, khulasa dari saya. Dan terakhir tadi Syekh memberikan nasihat kepada kita semua bahwa Allah itu tidak menuntut kita itu sempurna untuk mempelajari bahasa Arab. Dalam artian Allah tidak menuntut hasil kita harus seperti orang Arab ketika sudah belajar Arab, tidak. Tapi Allah hanya membebani kita sesuai dengan kemampuan kita, sehingga jangan pernah kita itu merasa gagal ketika tidak bisa berbahasa Arab sebagaimana orang-orang Arab, dan juga jangan meremehkan sehingga merasa sudah cukup ketika sudah pernah mempelajarinya. Intinya apa? Senantiasa berproses dan senantiasa kita itu menjadikan alasan kita belajar bahasa Arab itu demi meraih sesuatu yang lebih tinggi, yaitu mengamalkan kitabullah dan sunnah-sunnah Rasulullah. Mungkin ini saja dari saya dan khulasahnya. Setelah ini, insya Allah kita akan masuk ke dalam sesi yang utama. Dan mohon untuk doanya semuanya ya. Ketua kita sedang diberikan ujian sakit. Beliau tadi juga mendoakan agar semoga kita semua diberikan kesehatan, dan terkhusus yang sakit di antara kita diberikan kesembuhan secara sempurna tanpa meninggalkan penyakit yang lain. Baik jamaah yang dirahmati oleh Allah, audiens yang sudah bergabung dalam seminar webinar ini, insya Allah setelah ini kita akan langsung bergabung bersama Al-Ustadz Muhammad Yasir, Eskom MH, yang beliau sudah hadir di antara kita. Insya Allah nanti setelah ini semuanya akan dihandle langsung oleh beliau. Maka Ustadz Muhammad Yasir, tafadhal Ustadz, tafadhal Maskura, untuk langsung mengambil alih dari webinar ini. Syukran jazakumullah khairan katsiran. Wa iyyakum barakallahu fikum ya Ustadz Supriyadi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hal sauti wadih? Suara saya jelas? Boleh diangkat tangan kanannya kalau jelas suaranya? Oke, jelas.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'. Nashkurullah azza wa jalla thumma nusalli ala nabiyyina al-mustafa sallallahu alaihi wasallam. Bidayatan nuqaddim jazila syukri ila fadilati syekhina al-fadil al-ustad Aris Munandar al-Fattah hafizahallahu ta'ala karais al-majlis al-a'la al-indonesi lid-da'wah islamiyah. ثم لا يفوتني أن أقدم جزيل شكري أيضا إلى فضيلة الشيخ محمود أحمد المصري والشكر أيضا إلى اللجنة القائمين بهذا البرنامج وأقدم جزيل شكري أيضا إلى المشاركين والمشاركات الحاضرين والحاضرات في هذا السمينار أو في هذه الندوة إن شاء الله تعالى إن شاء الله تعالى في هذه الفرصة النفيسة نود أن نتحدث معكم جميعا لا أحاضر وحدي لكنني نود أن نتكلم معكم نتحدث ما هي المشاكل أو المشكلات أو العوائق الموجودة في حالنا نحن ثم بعد ذلك في فرصة ثانية أو في جلسة ثانية نود أن نتحدث كيف إجراءات برنامج الطلاقة بالعربية في 60 يوما. طيب كما تقدم الأستاذ سوبريادي وقال لي إن شاء الله في هذه الفرصة نود أن نتكلم معكم بلغتين. نعم لغة العربية واللغة الإنجليزية. ما رأيكم؟ نتحدث بالعربية والإنجليزية. لا أريد أن أتكلم بالإندونيسية. ما رأيكم جميل أو غير جميل؟ طيب جميل. لكن نحاول إن شاء الله تعالى نتحدث معكم في هذه الفرصة وأنا لا أدري من منكم يفهم العربية 100% ومن منكم لا يفهم العربية 100% لكن نحاول أن نقدم هذه الدورة أو هذه الندوة مفيدة وأنتم تستفيدون من هذه التجربة خاصة تجربتنا نحن في دار اللغة العربية إن شاء الله تعالى. بداية أريد أن أعرف نفسي وإياكم جميعا كما تقدم الأستاذ سوبريادي وعرفني قبل قليل لكن من باب التكرار وأنا أريد أن أعرف نفسي وإياكم جميعا ولعلنا إن شاء الله نود أيضا أن نعرف أسماءكم ومن أين مجيئكم نعم من خلال التساؤلات والاستفسارات والمداخلات إن شاء الله تعالى. طيب اسمي محمد ياسر أنا مدير دار اللغة العربية ودار اللغة العربية في بندا أتشه نعم ودار اللغة العربية في بندا أتشه وكنت أدرس في معهد عالي أو معهد محمد ناصر العالي لعلوم الدعوة استئدي محمد ناصر ديوان دعوة وتخرجت في هذه الجامعة الحمد لله وهذه الجامعة تحت إشراف المجلس الأعلى إندونيسي للدعوة الإسلامية نعم ديوان دعوة بوسات ثم بعد ذلك التحقت بجامعة أفريقيا الإعلامية وبعد أن تخرجت في هذه الجامعة وصلت إلى جاكرتا مرة ثانية للتعليم ومسؤول لغة العربية في معهد عالي محمد ناصر لعلوم الدعوة تحت إشراف المجلس الأعلى الإندونيسي للدعوة الإسلامية والحمد لله مكثت معهم وسكنت معهم من خلال 6 أشهر ثم رجعنا إلى أتشه وأسسنا دار اللغة العربية طبعا لدينا علاقة قوية بيني و ومجلس الأعلى الإندونيسي للدعوة الإسلامية لأنني كنت داعيا وما زلت داعيا نعم كنت داعيا في جزيرة منتاواي jadi saya secara pribadi punya hubungan emosional yang sangat kuat dengan Dewan Dakwah Islam Indonesia karena saya dulu pernah diutus oleh Dewan Dakwah Pusat untuk mengabdikan diri di Kepulauan Mentawai. Jadi alhamdulillah pada kesempatan yang berbahagia ini kita bisa bertemu, bisa bekerja sama dengan Dewan Dakwah khususnya Dewan Dakwah Jawa Tengah untuk bisa mensyiarkan
bahasa Arab ke seluruh Nusantara Indonesia, khususnya lagi di Jawa Tengah insyaAllah. Dan mudah-mudahan program ini menjadi program dakwah kita juga, di mana kita mengharapkan nantinya para duat, para asatidah mampu mengajarkan atau yu'allim al-mujtama' bil-arabiyah. Kita harus mampu juga mengajarkan mujtama' kita ulum syar'iyyah bil-arabiyah. Mengajarkan tafsir dengan bahasa Arab. Mengajarkan akidah dengan bahasa Arab. Belajar mengajar fikih dengan bahasa Arab. Jadi itu cita-cita Darulullah. Dan kita sudah menyampaikan juga kepada Dewan Dakwah Pusat. Kemarin alhamdulillah kita coba berinteraksi dengan Ustaz Adi Salamun. Dan beliau sangat mengapresiasi kerjasama antara Darulullah Al-Arabiyah dan Dewan Dakwah Jawa Tengah. Di mana kita punya satu visi dan misi, yaitu bagaimana bisa menyebarkan bahasa Arab ke seluruh Nusantara Indonesia. Termasuk cita-cita Darulullah Al-Arabiyah sendiri adalah bagaimana setiap sudut masjid sekarang itu harus diisi dengan bahasa Arab. Jadi para asatizah mengisi dengan bahasa Arab dan para jamaah mendengarkan dengan bahasa Arab. Nah, itu cita-cita kita. Realita yang terjadi di Indonesia sekarang, alhamdulillah sudah banyak sekali para teman-teman kita, saudara-saudara kita yang sudah berhijrah. Nah, tetapi dalam mereka mengikuti ta'lim-ta'lim, para asatizah masih menyampaikan dengan bahasa Indonesia dan mereka masih mendengarkan bahasa Indonesia. Jadi cita-cita Darulullah Al-Arabiyah khususnya, bagaimana kita di sudut-sudut masjid nantinya, kita mulai dari Aceh alhamdulillah, ada beberapa ta'lim yang kita buat khususnya di Darulullah Al-Arabiyah, itu dengan berbahasa Arab. Dan diikuti jamaah-jamaah, khususnya mereka yang sudah pernah belajar di Darulullah Al-Arabiyah. Jadi cita-cita ini sungguh berat sekali kalau dipikul oleh Darulullah Al-Arabiyah sendiri, rasa-rasanya tidak akan maksimal dakwah kita. Oleh karena itu, awal dari pembicaraan saya dengan Ustadz Aris Munandar, selaku orang tua kita, guru kita, Ustadz kita, Ketua Umum Dewan Dakwah Jawa Tengah, bagaimana untuk tahap awal program 60 hari lancar berbahasa Arab ini bisa kita implementasikan, bisa kita praktekkan khususnya untuk diri kita pribadi. Nah, untuk diri kita pribadi, dan jika memang nantinya bisa dimanfaatkan oleh orang lain, kemudian baru kita implementasikan di pondok-pondok pesantren kita, khususnya Ma'had Ali di bawah Dewan Dakwah Islamiyah Indonesia Provinsi Jawa Tengah. Dan mudah-mudahan pada kesempatan yang berbahagia ini juga, semuanya nantinya bisa mengikuti dari awal sampai akhir, karena memang materi kita berkesinambungan. Nah, berangkat problematika pembelajaran bahasa Arab, kemudian nantinya akan kita bahas bagaimana strategi penerapan 60 hari lancar berbahasa Arab. Judul ini sebelum-sebelumnya sudah pernah kita adakan juga. Alhamdulillah sudah kita adakan sebanyak 7 kali. Dan hari Sabtu kemarin kita adakan juga dan kita langsung undang Asy-Syaikh Profesor Dr. Saleh bin Abdullah Asy-Syithri. Nah, beliau Training Supervisor Arabic for All. Jadi teman-teman para asatidah kalau sering melihat ataupun memakai kitab Arabiyah Benedek, beliau salah satu orang yang mengambil andil dalam menyebarkan kitab Al-Arabiyah Benedek, yang di mana Arabic for All ini fokusnya ta'limul Arabiyah li ghairi natiqina biha. Jadi alhamdulillah komunikasi kita sangat intens dengan beliau. Kita coba membangun komunikasi dan alhamdulillah beliau mengapresiasi program Darulullah Al-Arabiyah. Dan termasuk beliau kemarin menyebutkan dan merekomendasikan ada 5 pusat pelatihan ataupun 5 instansi pendidikan yang ada di Asia Tenggara, terkhususnya mereka mampu mengajarkan bahasa Arab li ghairi natiqina biha. Beliau menyebutkan salah satunya Darulullah Al-Arabiyah. Darulullah Al-Arabiyah. Kemudian ada UIN Malang, kemudian juga ada di Malaysia, Thailand, dan di Indonesia juga ada Stiba Araya, alhamdulillah. Dan ini merupakan sesuatu hal yang sangat luar biasa bagi kita. Hari ini kita betul-betul ingin berbagi, ingin berbagi dengan para asatizah yang Allah muliakan. Jadi kita harapkan betul-betul bisa kita ambil istifadahnya dan kita ingin berdiskusi nantinya. Ingin berdiskusi
apa saja problematika yang memang menjadi kendala kita selama ini. Karena kurang lebih sudah kita buat berkali-kali webinar seperti ini, alhamdulillah banyak sekali problematika yang terjadi di pondok pesantren kita. Tentunya sangat indah sekali kalau seminar ini disampaikan dengan bahasa Arab sebagaimana Syekh tadi menyampaikan. Tapi kita menakutkan juga nantinya kalau memang disampaikan dalam bahasa Arab, seperti yang disampaikan Ustaz Supriyadi, mungkin ada sebagian yang tidak bisa memaksimalkan materi ini secara komprehensif. Jadi saya coba nanti bahasa Arab dengan bahasa Indonesia insyaAllah. Kemudian yang kedua, ingin saya jelaskan sedikit tentang Darul Uluh Al-Arabiyah sendiri. Ya, alhamdulillah untuk saat ini Darul Uluh Al-Arabiyah sudah berdiri selama 5 tahun. Dan alhamdulillah kita berfokus dan berkonsentrasi dalam pengajaran bahasa Arab li ghairi natiqina biha. Alhamdulillah kita sudah bekerja sama dengan puluhan instansi lembaga pendidikan di Indonesia, baik itu mulai dari sekolah, kemudian pesantren, kampus, dan juga beberapa perusahaan yang ada di Jakarta. Alhamdulillah mereka mendapatkan sesuatu hal yang baru. Nah, mungkin yang hadir di sini banyak yang bertanya, termasuk Syekh Mahmud juga. Kita sudah berdiskusi sebelumnya, sudah berinteraksi dengan beliau juga. Banyak orang bertanya, nah, bahkan mungkin beliau sendiri bertanya, apakah dalam waktu 60 hari orang akan lancar berbahasa Arab? Ya. Jadi perlu kita ketahui bersama, 60 hari lancar berbahasa Arab ini, kita sudah mendesainnya selama 6 tahun. Selama 6 tahun. Jadi kalau ditanya, Ustadz, apakah bisa Ustadz pertanggungjawabkan? Nah, bertanggungjawabkan di dunia dan di akhirat, insyaAllah. Nah, karena sekarang sudah bermunculan juga program-program yang memang memberikan nama yang sama seperti Darul Uluh Al-Arabiyah. 90 hari, kemudian ada yang 100 hari, kemudian ada yang itu bagian dari yang sangat baik sekali. Alhamdulillah kita sangat senang sekali. Istilahnya apa yang sudah kita lakukan banyak diikuti oleh teman-teman kita, para asatizah kita juga. Bahkan saya pernah melihatnya juga di Pare, telah membuat juga program 90 hari lancar berbahasa Arab. Namun yang menjadi pertanyaannya, ketika kita membuat program-program seperti itu, kita harus bertanggung jawab. Nah, bertanggung jawab di dunia dan juga di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan nanti dengan mengatasnamakan beberapa hari ataupun beberapa bulan orang lancar berbahasa Arab, tapi kenyataannya realnya mereka tidak bisa berbahasa Arab. Jadi oleh karena itu hari ini, kalau ini bisa dipraktekkan di pondok pesantren masing-masing, ataupun yang mau buka bimbel, mau buka pesantren, ini sangat cocok dan memang harus diaplikasikan 100%. Alhamdulillah untuk saat ini banyak sekali yang sudah berkonsultasi dengan kita, Darul Uluh Al-Arabiyah, bagaimana bisa mempraktekkan program 60 hari lancar berbahasa Arab. Dan di sini juga perlu saya sampaikan juga kepada para asatizah yang Allah muliakan, bagaimana awal munculnya kerjasama Darul Uluh dengan Dewan Dakwah Jawa Tengah. Yang pertama karena memang Allah Subhanahu Wa Taala mempertemukan kita. Nah, karena saya sendiri bagian dari Dewan Dakwah Islamnya Indonesia. Kemudian yang kedua, pernah ada salah satu mudir Ma'had Ali yang di bawah Dewan Dakwah Islam Indonesia mempraktekkan program 60 hari lancar berbahasa Arab. Jadi oleh karena itu ketertarikan dari Dewan Dakwah Jawa Tengah untuk bisa mengimplementasikan. Au nutabbiq hadha barnamaj fi ma'ahid tahta isyrafi al-majlis al-a'la al-indonesi lidda'wah al-islamiyah. Jadi bisa dipraktekkan di pesantren Ma'had Ali di bawah Dewan Dakwah Islamiyah Indonesia. Mungkin itu saja sebagai muqaddimah. Untuk materi pertama, insyaAllah kita akan membahas sanatahaddasu hawla masyakil aw awa'ik ta'limil lughatil al-arabiyah. Jadi untuk judul pertama, coba akan kita bahas dulu apa saja sih problematika pembelajaran bahasa Arab. Karena semua seminar ataupun training yang kita buat itu dimulai dari problematika. Begitu juga kita hari ini, teman-teman para asatizah, nah guru-guru saya yang Allah muliakan,
sebelum kita mempraktekkan nanti program ini di pondok pesantren kita, kita mulai dulu dengan menyelesaikan masalah. Nah, dengan menyelesaikan masalah. Karena masalah ini cukup banyak juga. Setelah kita analisa, setelah kita sharing, al-masyakil kathira. Nah, wa akbar muskilah fi hadid dunia, muskilah ta'lim al-arabiyah. Nah, ta'lim al-arabiyah li ghairi natiqina biha. Jadi, muskilah yang paling besar sebenarnya di dunia ini adalah muskilah pengajaran bahasa Arab. Di mana orang sudah bertahun-tahun belajar bahasa Arab, tidak bisa bahasa Arab. Ini apa nih masalahnya nih? Ya. Alhamdulillah kita sudah berkeliling Indonesia. Saya sendiri sudah berkunjung dari pesantren yang paling kecil sampai yang internasional. Permasalahannya hampir-hampir sama. Ya. Pernah kita mengunjungi beberapa pesantren internasional sekelas yang di mana pengajarnya ada alumni Madida, ada alumni Mesir, kemudian alumni Yaman dan lain-lain di dalamnya, tetapi belum bisa menyelesaikan masalah-masalah yang ada di pondok pesantren tersebut. Nah, jadi mudah-mudahan kita sebelum berdiskusi ataupun nantinya sebelum mempraktekkan program 60 hari lancar berbahasa Arab, kita kumpulkan problematika tersebut. Dan ini juga rekomendasi untuk Dewan Dakwah Jawa Tengah, kita selesaikan, kita kumpulkan masalah-masalah yang memang terjadi di pondok pesantren. Nah, kemudian masalah tersebut harus dicarikan solusinya. Nah, kalau belum dicarikan solusinya, jangan mulai dulu pembelajaran bahasa Arab. Nah, jangan mulai dulu pembelajaran bahasa Arab kecuali kalau kita sudah bisa menyelesaikan wa nakhruj min hadhihi al-mashakil fi ta'limil lughatil Tatil Arabiyah. Tayyib, bidayatan nawaddu an nas'al. Naam. Wa yumkinuna an natawasal wahid min al-mudarrisin ya Ustaz Sufriani. Naam, nuridu an natawasal wa natahaddats ma wahid min al-mudarrisin wa nuridu an na'rif ma hiya al-mashakil al-mawjuda. Wahid aw ithnain yani yumkinuna an natahaddats ma'ahu ma huma wa yukallimuna ma hiya al-mashakil al-mawjuda fi ma'hadikum aw fi ma'hadina nahnu. Baik, tafadhal, mungkin yumkinuka an tusyir wahid minhum ya syekh, tafadhal. Atau yang ingin mewakili boleh saja. Silakan. Baik, yang ingin berbicara masalah masyakil ta'lim al-arabiyah di ghairi natiqina biha, silakan. Ustaz. Baik, tafadhal ya Syekh. Ustaz Fajri Muslim. Naam, insyaallah. Naam, arif nafsak ya Syekh, summa akhbirna ma hiya al-masyakil al-mawjuda 'indakum. Tafadhal. Jazakallahu khairan Ustaz, ala fadhilatik. Wa iyyakum. Ana Fajri Muslim dari Markas Al-Hikam Brebes. Tadi kata Tak Syarofi Majelis Dewan Dakwah Kabupaten Brebes. Nah. Alhamdulillah kita juga sedang merintis tadi Ustaz Akademi Dakwah Indonesia. Ah, masyaallah. Tahun ini insyaallah kita sedang usahakan. Salah satu masyakilnya Ustaz di dalam mengajarkan bagaimana bahasa Arab ke mujtama itu ketika mereka tidak paham bagaimana cara menggunakan bahasa Arab secara kawaid. Misalnya kita kasih hifdzul mufradat misalnya. Nah, ketika menghafal mereka mengaplikasikannya sebagaimana bahasa Indonesia. Misalnya ana ya'kulu. Karena mereka memahami ya'kulu itu artinya makan. Sedangkan kita sama-sama paham dalam bahasa Arab itu ada kaidahnya. Dan terkadang yang menjadi hal yang berat itu ketika kaidah itu kemudian mulai diajarkan seperti pelajaran nahwu sorof, mereka sudah mulai keberatan, sudah mulai agak berat karena metodologi konvensional yang kita dapat di pondok itu memerlukan jenjang waktu yang lama, sedangkan orang-orang sekarang butuh waktu yang cepat. Itu mungkin saya salah satunya. Nah, syukran jazilan ya Ustaz Fajri. Barakallahu fiik. Baik, silakan yang lain. Yang ingin sharing, kita mulai dengan sharing dulu.
kita ingin mendengarkan masalah-masalah. Silakan. Boleh pakai bahasa Indonesia. Naam, tafadhal. Atau memang tidak ada masalah di pondok pesantrennya? Tafadhal. Boleh dipakai ininya, baik, silakan. Baik. Kalau bisa pakai nama ya, nanti dituliskan namanya biar saya mudah. Karena kita lumayan juga nih dari 8:30 sampai 5:00. Jadi saya maunya dua arah ya, tidak satu arah. Kita ada interaksi nantinya. Dan supaya memang tidak vakum seminar yang kita buat ini. Baik, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan salam, marhaban bikum ya Ustaz Al-Karim, hayyakumullah, barakallahu fiik. Ahlan bik. Ismi Ibrahim Rajab wa ma'lish ma'diratan lam usammi ismi fi hadha al-mawqi'. Naam, ma mushkilah Syekh. Taib, ana min mahad al-firqa an-najiyah Karang Peloso, Malang Jawi Asy-Syarqiyah. Wa kadzalika tahta ishraf Dewan Dakwah. Nah. Indana Mahat Ali li ta'lim al-lugha al-arabiyyah kadzalika ulum asy-syar'iyyah. Naam. Wa al-mushkila fi mahadina wa umuman fi al-mujtama' wa andur ya'ni at-tatbiq li al-lugha al-arabiyyah. Hatta al-mudarrisin la yuriduna at-tatbiq al-lugha al-arabiyyah fi julusihim wa fi istima'ihim wa hum la يقدمون اللغة العربية والمشكلة يعني التطبيق الطلاب أحيانا يستطيع أن يتكلم بالعربية ولكن مشكلة في التطبيق يعني كيف يعني نحث الطلاب ونحث المسلمون عموما للتطبيق العربية في كل يوم ممكن هذا يعني الذي أرى في المشكلة في التعليم اللغة العربية بارك الله فيكم في هذه الفرصة. Waalaikumsalam Syekh. Hadhih mushkilah kabira wa laysa saghira hadhih mushkilah ya Syekh. Nah, al-mushkilah kabira bil ma'had at-tullab wal mudarrisun la yatahaddatsuna al-arabiyyah, lakin insyaallah min khilal muhadatha wa min khilal hadhih al-muhadara aw al-dawra insyaallah nawaddu an nahul hadhih al-mushkilat. Nah, syukran jazilan ya Syekh. Barakallahu fik. Ya khair. طيب تفضل من اخر فون استاذ ساساله ال... نعم تفضل عرف عليش. نفسك نعم عرف نفسك اديب ايها بسم الله الرحمن الرحيم من هو silakan. Tayyib Ustaz, syukran nah. Lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ismi Kurniawan Wijaksono. Jitu min Madinati Semarang. Nah. Di Jafa Al-Wasatiyah. Yani ana min Ma'had Madinatul Munawwara ya Ustaz. Jadi di sini kita lagi mengembangkan bahasa Arab, tapi dalam konteks kemahasiswaan Ustaz. Jadi kita ini punya pondok pesantren, tapi pondok pesantren untuk mahasiswa. Karena kalau kita mengajarkan bahasa Arab ke santri-santri itu biasanya lebih mudah, Ustaz. Karena mereka kan fokusnya kan lebih ke sana, gitu. Ke apa namanya, untuk bisa belajar bahasa Arab, bisa memahami Al-Quran, ataupun bisa memahami hadis. Tapi kalau mahasiswa ini mereka itu lebih
lebih fokus ke kemahasiswaannya dibanding untuk pelajaran pondoknya. Kalau di pondok hanya sebagai tinggal saja. Nah, itu kita secara mendoktrin mereka supaya untuk mencintai bahasa Arab itu gimana caranya, Ustaz? Karena kita sudah berusaha untuk setidaknya dengan cara-cara kita dulu belajar di pondok itu fokus santri. Ini punya tantangan untuk menghadapi mahasiswa. Nah, itu Ustaz. Mohon penjelasannya Ustaz. Syukran lakum. Barakallahu fikum. Afwan. Masyaallah. Baik, insyaallah saya uji Ibu min khilali syarhi ana insyaallah. Baik, nuridu minal ustadzat. Nah, ustazah Asma Muzayyin, hal ada ke syai? Nah, wal ustazat al-ukhrayat. Minal ustazat, tafadhal. Dari ustazah boleh ditanyakan? Tadi dari dua ustaz sudah. Mungkin dari ustazah. Mau dicoba? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran ala Ustadzina Yasir. Ana ismi Asma Muzayyin. Huna ana kawakilin min muassasah Misrina. Indana bernamid BAN au bahasa Arab Misrina. Wa hadfuna ta'limil lughatil arabiyyah 'alal ummahat awil akhawat bal lakin al mushtarikat aktharuhun minal ummahat ana sa'atakallam qalilan faqat an mushkilatina fi bahasa arab nisrina hatta law natamakkan natashawwar ma'an jami'an di bahasa Arab Nisrina ini kami punya tujuan untuk lebih khusus lagi. Jadi tidak, kalau untuk ibu-ibu itu kan terlalu besar ya, terlalu besar goyahnya kalau bisa bahasa Arab. Tapi kami lebih kepada bagaimana para ibu tersebut bisa memahami apa yang mereka baca gitu. Apa yang mereka lafadzkan di dalam zikir dan sholat mereka gitu. Nah, muskilatuna huna binisbah annahum ummahat waladaihin alawaik alhayat alhayah mislu tarbiyah wa al-a'mal al-bait sepertinya sudah enggak nyambung lagi Ustaz kalau ibu-ibu itu gitu. Kalaupun mereka nyambung mudah sekali lupa, kemudian mudah sekali putus asa juga Ustaz gitu. Beberapa cara maupun motivasi coba kami berikan, tapi lagi-lagi ya namanya juga ibu-ibu ya seperti itu gitu ya. Di sini sementara tujuan kami seperti itu, tidak terlalu besar-besar sekali, yang penting mereka faham apa yang dibaca ketika sholat. Syukran Ustaz. Nah, masya Allah, barakallahu fiik ya Ustazah Asma Muzayyin. Baik, alhamdulillah laqad sami'na al-mashakil at-ta'limiyah lighairi natiqina biha wa hadhihi al-mushkilat adunnu nafsu al-mushkilat allati sami'tu ana wa kuntu asma' kathir min al-mashakil al-mawjuda fi ma'hadin ma wa zurtu ma'hadan akhar wa qassa 'alayya al-mudir ladayya mashakil ya ustad kayfa nahullu min hadhihi al-mushkilat. Satu kata kuncinya nanti insyaallah. Nah, satu kata kuncinya, kita mau berubah. Nah, kita mau berubah. Alhamdulillah materi ini sudah kita presentasikan, baik itu di Aceh, kemudian di Pulau Jawa, kemudian sampai ke Jambi kemarin, dan terakhir kita presentasikan di Kuala Lumpur. Alhamdulillah beberapa pondok pesantren yang menerapkan, kemudian mampu merubah, mampu untuk berubah dirinya menjadi yang lebih baik, itu insya Allah pencapaian dalam pembelajaran akan maksimal.
Tapi yang menjadi masalahnya, selesai dari daurah ini kita tidak mau berubah dan masih dengan pendapat kita, masih dengan apa yang sudah kita dapatkan pengalaman-pengalaman kita terlebih dahulu, mungkin prosesnya tidak akan semaksimal sebagaimana yang akan saya sampaikan nantinya. Nah, jadi intinya hari ini saya ingin mengajak para asatizah yang Allah muliakan, kita harus berani mengambil sikap, harus berubah, dan jika ingin berubah nantinya, insya Allah problematika itu akan bisa kita selesaikan. Dan minggu depan sudah kita bisa praktekkan program ini, dan hasilnya sudah bisa kita nikmati. Kalau di Darul Uloh itu, 20 hari itu sudah bisa kita nikmati. Mungkin kalau bahasa pertaniannya sudah kita bisa panen. Kita sudah bisa panen hasilnya. Alhamdulillah. Nanti materi itu akan kita detailkan nantinya. Itu setelah zuhur nanti akan kita masuk secara detailnya. Tapi pada intinya, materi kita hari ini, diskusi kita hari ini, harus bisa membawa kita kepada arah yang lebih baik. Nah, harus ada yang lebih baik. Kemudian kita harus siap untuk mengambil sikap dan mengambil sebuah keputusan yang kadang keputusan ini bertentangan ataupun memang bertabrakan dengan mudir kita, dengan muassasah kita, dan lain-lain. Tetapi kalau kita berangkat dengan cara yang baik, kita jelaskan dengan cara yang profesional, itu insya Allah akan bisa diselesaikan masalah-masalah ini. Dan masalah ini juga, kemarin Syekh sudah menyampaikan, hari Sabtu, Syekh Profesor Dr. Saleh bin Abdullah Al-Syathri, beliau sudah menyampaikan muskilah problematika pembelajaran bahasa Arab tingkat Asia Tenggara. Baik itu di Malaysia, di Brunei, di Thailand, di Indonesia khususnya, beliau sudah menyampaikan. Dan ketika saya menyimak langsung apa yang beliau sampaikan, itu 100% yang akan kita diskusikan hari ini juga. Nah, dalam artian, kita berangkat dari satu seminar ke seminar yang lain, kalau tidak ada perubahan sama saja. Nah, sekarang masa pandemi COVID-19 itu banyak sekali seminar-seminar yang kita lihat. Apalagi nanti menyambut 18 Desember Bahasa Arab Internasional. Nah, Bahasa Arab Internasional itu banyak sekali diadakan webinar-webinar dengan judulnya beraneka ragam. Nah, macam-macam judul yang memanfaatkan teknologi masa pandemi COVID-19 dan lain-lain. Karena saya pernah juga mengikuti beberapa webinar internasional yang diadakan oleh teman-teman kita, para asatizah di Indonesia. Tetapi yang sangat disayangkan memang materi-materinya kadang kita lihat terlalu tinggi. Padahal yang kita perlukan sekarang bagaimana cara belajar bahasa Arab. Jadi mudah-mudahan dengan webinar ini nantinya menjadi langkah awal bagi kita untuk bagaimana si Ustadz berangkatnya, bagaimana si Ustadz kita memulai belajar bahasa Arab dan lain-lain. Nah, sebagaimana yang telah saya sampaikan tadi, kalau ditanya Ustadz bertanggung jawab program 60 hari ini, kita insya Allah dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala berani mengatakan insya Allah kita bertanggung jawab. Jika memang ingin dipraktekkan 100% sebagaimana yang memang kita kerjakan ataupun kita praktekkan di Darul Uloh Al-Arabiyah. Baik, kata kunci yang pertama, dalam pembelajaran bahasa Arab, dari mana kita mulai, kemudian bagaimana finishingnya? Kan seperti itu. Kalau mulainya sudah salah, pertengahannya akan salah, ujungnya tidak ada. Ibaratnya seperti perlombaan lari sekarang. Nah, perlombaan lari. Nah, pelari yang baik, dia akan tahu bagaimana cara larinya. Nah, finishnya bagaimana dia mulai. Lari kecepatannya bagaimana dia ukur. Kemudian dia tahu finishingnya. Tetapi jika kita hari ini, jika tidak tahu bagaimana startnya, apakah start kita sudah betul atau belum? Itu permasalahannya. Nah, alhamdulillah, hal ini sudah sering kita sampaikan. Nah, di kampus-kampus, kemudian muassasah ta'limiyah dan juga pondok pesantren dan lain-lain, kalau startnya sudah salah, pelari tersebut tidak akan sampai kepada finishnya. Itu intinya. Jadi kalau startnya sudah salah, pembelajaran misalnya salah satunya dimulai dengan qawaid, itu finishnya nggak bakalan sampai anak didik kita. Nah, dan nantinya problematika-problematika yang lain. Nah, di sini kita mungkin akan
menginformasikan, nah mempresentasikan formulasi baru yang memang sudah dipraktekkan Darul Arabiyah, dan ini memang program ini sudah kita desain kurang lebih selama 5 tahun kurang lebih, alhamdulillah. Baik, kita mulai presentasi ini. Kita mulai presentasi ini dengan melihat sebuah pesan Syekh Dr. Syekh Abdul Rahim. Nah, Syekh Abdul Rahim mungkin beliau tidak asing bagi kita. Ada yang tahu siapa beliau? Beliau adalah penulis Durusul Lughah, penulis kitab Durusul Lughah. Apa sih pesan beliau? Nah, mahiyan nasaih, mahiyan nasaih hatta nastafi min hadhihi an-nasaih. Baik, kita dengarkan sama-sama apa nasihat dari Syekh Abdul Rahim. Bil Madinah 50 sana takamila. Ahsan hayat ad-dunya al-hayah fil Madinah al-Munawwarah. Yaqulun ja ra'is dawla afriqiyah ومعه مترجم من بلده وزاروا الملك فيصل الله يرحمه فالملك فيصل يقولون أعجب بفصاحة الطالب هذاك سلامة اللغة وقال له أنت تعلمت العربية فقال الطالب أنا نبت غرست في المدينة المنورة أنا درست اللغة العربية بنفسي مشاكل كثيرة لغير العرب إنما يتعلم اللغة العربية فأنا عرفت هذه المشاكل بسبب أنني تعلمت بنفسي وعرفت يعني المطبات التي في الطريق أنا مجموعة تقريبا يعني 35 كتاب أنا دروس اللغة العربية غير ناطقين بها هي 3 أجزاء والله اللغة العربية لغة سهلة الناس المدرسون المناهج الطلاب هم الذين يصعبونها وإلا هي لغة سهلة المدرسون يصعبونها أنا أرى في الكثير من يعني برامج تلفازية ناس من البداية يقولون الاسم إما مهمل إما له معنى كلام فارغ لماذا تهتم بالمهمل أنت أمن تذكر جيران بذي سلم ذي سلم مكان المدينة أمن تذكر جيران بذي سلم مزست دمعا جرى من مقلة بدمي هذه البداية الحمد لله لقد سمعنا نصائح من فضيلة الشيخ عبد الرحيم وهو مؤلف كتاب دروس اللغة وأظن لقد عرفتم هذا الكتاب ما هي النصيحة من فضيلة الشيخ وقال هذا الشيخ اللغة العربية هي سهلة سهلة جدا سهلة جدا bahasa Arab itu mudah sekali itu yang harus dipahami oleh kita semua bahasa Arab mudah sekali kalau bahasa Arab itu tidak mudah mustahil Allah turunkan Al-Qur'an dengan bahasa Arab itu saja simpelnya dalilnya sudah selesai Jadi kalau kita mendengar dari para asatizah kita, dan ini sering kita dengar di YouTube, saya secara pribadi mendengar dari para asatizah kita yang Masya Allah alumni-alumni Timur Tengah, ya, mendengar bahwasannya mereka mengatakan, yang mengatakan bahasa itu mudah, itu Ustadz yang berbohong katanya. Ya, beliau sudah berbohong. Dan saya tidak percaya bahwasanya bahasa Arab itu mudah. Tetapi apa yang disampaikan Syekh Abdul Rahim tadi, penulis kitab Durusil Lughah beliau dari India, beliau mengatakan bahwasanya bahasa Arab itu mudah sekali. Yang menyebabkan bahasa Arab itu susah adalah kita sebagai guru. Dan kita harus bertanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala ketika mengajarkan bahasa Arab dan anak didik kita tidak bisa. Dan kita harus yakin kita akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. 6 tahun mengajar di pondok pesantren,
anak didik belajar di 6 tahun enggak bisa bahasa Arab. Akhirnya apa yang ada di pikiran mereka? Belajar bahasa Arab susah. Dari mana munculnya bahasa Arab itu susah? Dari kita penyebabnya. Karena kita dengan mengajarkan cara yang salah, hasilnya juga tidak akan maksimal. Dan yang menyebabkan mereka tidak mau lagi belajar bahasa Arab, karena apa? Karena kita. Mereka sudah bertahun-tahun belajar di pondok pesantren, tetapi nggak bisa bahasa Arabnya. Jadi yang harus kita salahkan adalah yang pertama siapa? Adalah kita sebagai pengajar bahasa Arab. Pondok pesantren punya kita. Metode-metode kita. Buku atas rekomendasi kita. Kok yang disalahkan anak-anak terus? Ini pertanyaan saya. Dari beberapa training yang kita buat, baik itu offline maupun online, itu kebanyakan dari para asatizah yang mengikuti training ataupun seminar kita, alhamdulillah, itu kalangan magister, kemudian doktor juga. Mereka sering menyampaikan murid yang salah. Padahal mereka tidak ada masalah. Pondok pesantren punya kita, buku rekomendasi kita, ustadz yang kita rekrut, kok mereka yang disalahkan? Nah, kita yang pertama harus bisa mengoreksi diri, dan ini juga disampaikan oleh Syekh Abdul Rahim selaku penulis kitab Durusil Lughah li ghairi natiqina biha. Kemudian yang menyebabkan bahasa Arab itu sulit juga metodologinya. Kita tidak tahu bagaimana cara mengajarkan bahasa Arab. Makanya nantinya selesai daripada daurah ini, kita harus mengukur kemampuan kita. Nah, setiap para asatizah nantinya harus bisa mengukur bagaimana, sejauh mana kemampuannya sudah dalam mengajarkan bahasa Arab. Jika nantinya setelah di muhasabah, setelah di introspeksi, ternyata belum mampu dalam mengajarkan bahasa Arab, di sini kita menyarankan harus belajar terlebih dahulu. Karena kebanyakan juga, kita sering buat training selama 3 hari. Nah, biasanya saya ngisi training 3 hari untuk guru. Itu mudir ma'had telepon Darulullah, Ustaz, kita ingin mengadakan training bagaimana mempraktekkan 60 hari lancar bahasa Arab. Dalam sesi ketika kita mengisi training, rupanya hampir daripada mereka yang mengikuti itu 40% tidak bisa bahasa Arab. Ataupun bahasa Arabnya 50-50 ya. Bahasa Arab 50-50. Terus saya sampaikan di akhir training kita, ini training untuk guru, tetapi gurunya kemampuannya masih sangat terbatas sekali. Bagaimana mereka mempraktekkan metode, sedangkan kemampuan mereka masih dipertanyakan. Kejadiannya sekarang, apa di lapangan, mereka yang tidak mampu, ataupun kita, secara pribadi kadang belum mampu dalam mengajar berbahasa Arab, memaksakan diri untuk mengajar bahasa Arab. Karena alhamdulillah kita di sini, di Darul Ulum Arabia, itu yang belajar bahasa Arab, ada yang sudah 4 tahun jurusan bahasa Arab. Ada yang magister jurusan bahasa Arab. Ada guru yang sudah 20 tahun mengajar bahasa Arab. Nahu. Untuk Nahu beliau sudah selesai. Alhamdulillah masuk ke Darul Ulum, kemudian belajar lagi bahasa Arab. Jadi situ saya melihat bahwasannya pembelajaran bahasa Arab ataupun pengajaran bahasa Arab di Indonesia ada masalah besar yang memang harus kita selesaikan. Karena kalau tanggung jawab itu dibebankan saja untuk Darul Ulum, itu sangat berat sekali. Jadi alhamdulillah kesempatan yang berbahagia ini, kita bisa bersinergi, kita bisa bekerja sama, dan bahkan kita lihat tadi ada yang dari Papua juga ikut. Kita harus mengambil andil, bagaimana bisa mengajarkan ataupun menyebarkan bahasa Arab kepada anak didik kita. Dan harus kita pesankan kepada mereka bahwasanya bahasa Arab itu mudah sekali. Baik, langsung kita masuk kepada materinya. Apa saja si Ustaz, mahya al-masyakil wa awa'ik ta'limil lughatil arabiyah. Baik, mahya al-mushkilat atau mahya mushkilatut ta'limil lughatil arabiyah. الأول مشكلات التعليم اللغة العربية المعلم
ثُمَّ الْمُحْتَوَى ثُمَّ الثَّالِثُ الْمُتَعَلِّمُ ثُمَّ الرَّابِعُ الطَّرِيقَةُ وَالْخَامِسُ الْوَسَائِلُ. Ada lima muskilah terbesar dalam pembelajaran bahasa Arab sekarang. Yang pertama, muskilah ada di gurunya. Kita akan diskusi nantinya muskilah di gurunya apa saja. Kemudian muskilah fil muhtawa. Kalau salah dalam memilih kitab ataupun muqarrar yang dijadikan sebagai panduan pembelajaran bahasa Arab ataupun pengajaran bahasa Arab juga tidak bisa. Kemudian al-muta'allim, siswa itu sendiri ada muskilahnya. Summa ba'da dzalika at-tariqah, metodologi pengajarannya. Kemudian al-akhir al-wasail. Hadhihi khamsa min al-mushkilat ta'limin lughatil arabiyyah. Man arada ay yutabbiq. Nah, ba'da hadhihi ad-dawra ta'lim al-lughatil arabiyyah falabudda ay yahullu hadhihi al-mushkilah. Falabudda ay yahul hadhihi al-mushkilah. Baik, al-awwal natahaddats al-mushkilah fil muhtawa. Al-mushkilah fil muhtawa. Al-Muhtawa ini adalah buku panduan pembelajaran bahasa Arab. Karena rupanya setelah kita lihat, kalau salah milih buku juga akan menyebabkan kegagalan dalam pembelajaran bahasa Arab. Nah, jadi buku yang akan pilih nantinya, buku yang betul-betul, yang kalau memang nantinya mengikuti kriteria dan standar di yang sudah saya sebutkan, itu insya Allah pencapaian ataupun targetnya akan maksimal. Tetapi sebaliknya juga, jika salah dalam memilih buku juga akan menyebabkan kegagalan dalam pengajaran dan pembelajaran bahasa Arab. Taib, al-awwal, ma hiya al-mushkilat fil muhtawa? Al-mushkila fil muhtawa al-awwal adamu tahdidil ahdaf ta'limiyah fi kulli wahdatil kitab. Mushkilah yang pertama adalah ketika kita memilih buku panduan pembelajaran bahasa Arab, di buku tersebut tidak ada al-ahdaf at-ta'limiyahnya. Dan si guru juga tidak tahu apa yang mau diajarkan oleh guru tersebut. Nah, sekarang boleh dicek. Ketika kita ingin mempraktekkan pembelajaran ataupun pengajaran bahasa Arab, yang pertama kita harus meng-cross-check buku tersebut. Apakah buku tersebut ada al-ahdaf at-ta'limiyahnya li kulli wahda atau غير موجوده. Nah, kalau bahasa kita mungkin RPP ataupun yang lain lah, seperti LPP seperti itu. Nah, kalau ditanya ke di Darul Ulum Al-Arabiyah, Ustaz, apakah buku yang direkomendasikan oleh Darul Ulum Al-Arabiyah ataupun yang dipakai selama ini dalam proses pengajaran 60 hari lancar berbahasa Arab, nahnu nastakhdim kitab Al-Arabiyah bain yadayk. Nah, kitab Arabiyah bain yadayk. Jadi di sini ketika kita melihat kitab Arabiyah bin Yadek, di situ al-ahdaf at-ta'limiyah wadihah. Banyak juga teman-teman, Ustaz, nahnu laqad istakhdamna kitab Arabiyah bin Yadek, lakin ma najahna fi ta'lim al-lughah al-arabiyyah. Baik. Kemudian kita bertanya kembali kepada Ustaz tersebut, Ustaz, apakah Ustaz tahu al-ahdaf at-ta'limiyah, RPP ataupun target pembelajaran setiap bab itu Ustaz tahu enggak? Enggak, Ustaz. Itu masalah juga. Harus tahu dia. Nah, jadi para asatizah yang menggunakan kitab Arabiyah bin Yadek, itu kalau tidak salah saya dibuka di halaman sin. Nah, di halaman sin, nanti di halaman pertama itu akan terlihat al-ahdaf at-ta'limiyahnya. Itulah yang menjadi tolak ukur kita dalam pengajaran bahasa Arab. Nah, sekarang kita banyak menemukan para asatizah ketika mengajar, Ustaz mengajarkan apa hari ini? Ya Ustaz, mada tu'allimul al-yawm? Mana tu alim al-arabiyyah al-yawm? Ana la adri faqad allamtu wa dakhaltu ila al-fasli wa kharajtu wa lam a'rif ma hiya al-mawdu'at wal ahdaf at-ta'limiyyah min ta'limi ana. Jadi buku yang bagus dalam pengajaran bahasa Arab tidak hanya kitab Al-Arabiyyah bain yadayk, tapi kita punya kitab Durusul Lughah Al-Arabiyyah lin-nashi'in, silsilah dan lain-lain. Nah, buku tersebut harus ada al-ahdaf at-ta'limiyahnya. Contoh misalnya, ketika kita mengajar kitab Arabiyah bin Yadek, wa nahnu nu'allim wahdatul ula, nu'allim wahdatul ula at-tahiyyah wa ta'aruf. Fil hiwar awal nahnu nu'allim ismi Khalid, masmuka, ismi Khalil, kaifa haluk, bi khairin walhamdulillah, wa kaifa haluka anta, bi khairin walhamdulillah.
Kalau kita merujuk kepada Al-Ahdaf At-Ta'limiyah fi Kitab Arabiyah Benedek, dari hiwal pertama itu ada 3 target pembelajarannya. Ada 3 target pencapaiannya yang harus dicapai oleh guru dan anak didik harus bisa 3 perihal tersebut. Yang pertama, nam idza sa'alnahum nam at-tahiyyah assalamu alaikum fatullab labuda ay yujibu wa alaikumussalam. Jadi di target yang pertama kalau kita bertanya assalamualaikum, anak-anak sudah bisa menjawab waalaikumsalam alhamdulillah. Kemudian kalau kita tanya masmuka, mereka bisa menjawab ismi Muhammad Yasir. Kemudian kalau kita tanya kaifa haluk bi khairin walhamdulillah. Jadi ini yang kita maksud target pencapaian. Nah, kalau berarti target di hiwar yang pertama adalah assalamualaikum, masmuka, kaifa haluk. Kalau sudah sukses daripada target ini, berarti kita sudah sukses dan selesai di pembelajaran hiwar yang pertama. Ustaz, saya mengajarkan hiwar pertama itu sampai 10 menit, 20 menit, 30 menit bahkan sampai 2 jam. Saya katakan, antum harus paham dulu targetnya apa. Jika memang belum paham targetnya, nah ini juga menjadi problematika dalam pembelajaran, dalam pengajaran bahasa Arab. Nah, khususnya dalam pengajaran kitab Al-Arabiyah Benedek. Jadi diajarkan assalamualaikum, masmuka, dan lain-lain. Padahal untuk mengajarkan assalamualaikum, masmuka, kaifa haluk itu hanya 3 menit. Saya sudah 5 tahun, bahkan sudah mencapai 6 tahun, mengkhususkan diri mengajar kitab Arabiyah Benedek level 1. Jadi seluk-beluknya, kemudian mencoba menganalisa dan meneliti kitab Arabiyah Benedek sangat luar biasa. Dan mampu kita ajarkan, itu selama 20 hari mereka sudah bisa berinteraksi dan komunikasi dengan berbahasa Arab. Nah, tetapi bagi teman-teman yang saya melihat langsung, bahwasanya mereka mengajar kita Arabiyah Benedek, tetapi mereka tidak paham isinya. Tidak paham metodologi pengajarannya. Dan tidak tahu target daripada pencapaian tersebut. Nah, ini yang menjadi masalah yang kita dapatkan di lapangan, apa mereka tidak sukses ataupun belum maksimal dalam pengajaran bahasa Arab, khususnya dalam mengajarkan kitab Al-Arabiyah Benedek. Taib, summa athani al-mushkila fil muhtawa su'u ikhtiyar al-muhtawa au ikhtiyarihi ala ususin ghairi almiyah. Begitu juga dalam pemilihan kitab, salah memilih kitab itu tidak ilmiah dan lain-lain. Karena di Indonesia sekarang sudah banyak sekali kitab-kitab. Nah, kitab-kitab panduan pembelajaran bahasa Arab. Nah, langkah-langkah membaca kitab mundul. Langkah-langkah bermuhadasah. Kalau kita tidak bisa memilih buku tersebut ataupun buku panduan tersebut tidak ilmiah, itu akan menyebabkan kegagalan dalam pembelajaran bahasa Arab. Nah, kemudian selanjutnya juga, al-muhtawa ghairu munasib li mustawa tulab al-aqli was-thaqafi. Nah, hadal kitab aslan ghairu munasib li umri tulab. Enggak cocok dengan umurnya. Jadi kita paksakan misalnya anak SD harus pakai kitab ini. Padahal memang tidak cocok. Ustaznya pokoknya harus bisa. Nah, ini harus kita koreksi semuanya. Jadi bukunya harus bagus, bukunya harus ilmiah, tidak boleh salah. Kemudian selanjutnya apa? Nah, kemudian bukunya juga harus cocok dengan umur anak didik kita. Nah, buku untuk SMP misalnya, kitab apa yang kita gunakan. Kemudian untuk SMA, kitab apa yang kita gunakan. Kemudian untuk kuliah, kitab apa yang kita gunakan. Makanya ada istilah apa? Kitab li ghairi natiqina biha. Makanya Syekh Mahmud Ahmad tadi menyebutkan bahwasanya ada penyebutan li ghairi ta'limul arabiyah li ghairi natiqina biha. Sekarang Ustaz mengambil kitab yang di mana kitab tersebut diperuntukkan untuk orang Arab. Diajarkanlah di Indonesia. Misalnya, diajarkan untuk mubtadi itu diambil langsung kitab Al-Jurumiyah. Boleh ditanya, orang Arab itu belajar Al-Jurumiyah itu tingkat apa dia? Nanti bisa ditanyakan kepada Syekh Mahmudnya. Tapi kita di Indonesia dari Madrasah Ibtidaiyah, di SMP, anak-anak yang belum mengenal bahasa Arab, belum bisa berbicara bahasa Arab, sudah dikenalkan dengan hal-hal seperti itu. Apakah itu akan dipelajari? Wajib untuk kita pelajari.
wajib kita untuk kita hafal, untuk memperkuat nahu kita. Permasalahannya kapan kita akan mempelajarinya. Nah, makanya muncullah kitab seperti kitab Durusul Lughah li ghairi natiqina biha, Al-Arabiyyah lin-nashi li ghairi natiqina biha, Kitabul Arabiyyah bayna yadayk li ghairi natiqina biha. Yang menjadi pertanyaan saya sekarang adalah ketika orang Indonesia yang menuliskan buku-buku bahasa Arabnya, apakah buku tersebut sudah diperuntukkan untuk li ghairi natiqina biha? Misalnya saya alumni di Sudan, kemudian saya menulis buku. Padahal saya tidak ada kemampuan dalam menulis buku. Tetapi saya ingin mempromosikan siapa saya dan lain-lain, akhirnya saya tulislah sebuah buku. Padahal dalam penulisan sebuah buku memang betul-betul dia harus paham bagaimana buku ini bisa diperuntukkan untuk non-Arab. Jadi kalau sebaliknya, kegagalan yang didapatkan di lapangan itu salah satunya apa? Ketidakpahaman penulis dalam menyajikan materi-materi untuk non-Arab. Nah, di sinilah banyak terjadi problematika yang terjadi di lapangan yang kita dapatkan apa? Para asatizah mencoba menulis buku. Apakah boleh? Boleh, tidak ada yang melarang. Tetapi yang menjadi catatan kita adalah di sini adalah sejauh mana kemampuan kita dalam pengajaran bahasa Arab di ghairi natiqina biha. Dan buku tersebut harus diuji terlebih dahulu. Jangan anak-anak kita jadi korban nantinya. Nah, di kampus-kampus banyak. Karena saya juga mengajar di kampus. Jadi ada beberapa dosen yang coba menulis buku, kemudian para anak didiknya wajib membeli buku tersebut. Begitu juga dengan di pondok pesantren. Nah, dari para asatizah yang Allah muliakan, alhamdulillah kita bisa bertemu hari ini. Jika saja kita punya kemampuan untuk menulis buku, ahlan wa sahlan. Tetapi dengan satu catatan, buku tersebut harus diuji terlebih dahulu. Tapi jika hari ini kita mendapatkan, kita diamanahkan pondok pesantren untuk menulis buku, dan kita tidak punya kemampuan dan kapasitas di bidang itu, hari ini kita harus berlapang dada juga bahwasanya kenapa tidak kita pergunakan buku-buku yang sudah ditulis oleh para ulama kita. طيب ثم المشكلة الرابعة قل تصاحب الكتاب المقرر ملحقات من المشكلات أيضا problematika dalam buku yaitu di mana buku itu tidak ada buku pendampingnya, tidak ada buku pendampingnya. Kitab buku yang bagus untuk pengajaran bahasa Arab non Arab harus ada buku pendampingnya. Misalnya ada buku untuk talib, Al-Kitabu lit-Talib. Nuridu aidan al-kitab lil mudarris. Kaifa udarrisu hadzal kitab? Wa nuridu aidan mu'jam. Nah, hadzal mu'jam yashra' al-mufradat al-mawjudah fi hadzal kitab. Jadi harus ada kitab-kitab lainnya pendukung kitab untuk talib. Jadi kalau kita mengajarkan sebuah buku misalnya, mengajarkan dengan memakai sebuah buku tanpa dibantu oleh buku panduan lainnya, nah bisa dikatakan mungkin belum maksimal. Jadi perlu kita carikan buku yang betul-betul memang ada buku pendukung untuk si talib tersebut. Ya, sebagaimana yang sudah kita gunakan di Darul Ulum Arabiyyah, nahnu nastakhdim kitab Arabiyyah bayna yadayk fihi kitab at-talib summa kitab lil mudarris wal kitab idaat aidan wal mu'jam al arabiyyah bayna yadayk summa al kutub ukhra. Naam, al kutub ukhra tusa'id kitab al arabiyyah bayna yadayk. Nah, seperti itu. Taib, summa ar-rabi' al-khamis al-muhtawa ghairu jazzab. Sebenarnya kitab tersebut ketika kita gunakan ataupun kita jadikan sebagai buku panduan dalam pengajaran bahasa Arab khususnya untuk non-Arab, buku itu harus menarik. Problematika yang kita hadapi di lapangan apa? Buku itu tidak menarik. Misalnya kitab Jurumiyah diajarkan kepada orang tua ataupun diajarkan kepada anak-anak kecil, sedangkan buku itu tidak bergambar dan tidak berwarna, mungkin mereka akan cepat bosan. Di Darul Ulum Arabiyyah, kita mencoba mempraktekkan nahnu nu'allim al-arabiyyah khilala 10 sa'at.
Kita mengajarkan bahasa Arab 10 jam satu hari. Ustaz, bagaimana kondisi anak-anak? Kemudian bagaimana kondisi bapak-bapak, ibu-ibu? Apakah mereka sanggup untuk belajar? Sanggup. Nah, alhamdulillah sekarang kita sedang melaksanakan karantina bahasa Arab nasional. Itu salah satu pesertanya umurnya 52 tahun. Kemudian di Kabarnas yang ketiga, pernah kita adakan di Chico Resort, itu umurnya 73 tahun. Apakah mampu bertahan 10 jam, Ustaz? Mampu. Karena apa? Salah satu faktornya adalah karena kita menggunakan buku yang bergambar dan berwarna. Apakah ada pengaruh, Ustaz? Besar sekali pengaruhnya. Besar sekali pengaruhnya. Nah, tetapi kalau buku tidak bergambar, apakah bisa, Ustaz? Bisa. Nah, tapi kalau ditanya apakah akan maksimal, mungkin belum maksimal, khususnya mereka yang baru-baru belajar bahasa Arab. Kecuali kalau seperti kita yang sudah bisa bahasa Arab. Nah, itu langsung kita ambil Jurumiyah, Qatrun Nada, Alfiyah Ibnu Malik, enggak perlu yang berwarna lagi. Tapi haula'il mubtadi'un yahtajuna ila hadhil asya. Sebagaimana yang sudah kita tahu bersama bahwasanya keistimewaan daripada kitab Arabiyah Bain Yadayk itu adalah kitabnya berwarna dan juga bergambar. Nah, karena salah satu metodologi dalam pengajaran bahasa Arab khususnya dalam mengajarkan mufradat, nanti kita akan sebutkan juga pengajaran mufradat, itu bisa kita jelaskan dalam bentuk gambar. Nah, dalam bentuk dan untuk menggambar. Inilah yang ditempuh oleh kitab Arabiyah Bain Yadayk. Di kitab tersebut menjelaskan kosakata-kosakata tanpa terjemahan, dan itu dijelaskan dengan gambar. Para asatizah yang Allah muliakan, kalau kitab Arabiyah Bain Yadayk dijadikan panduan pembelajaran kita di pondok pesantren kita, kitab tersebut jangan dikopi, jangan difotokopi. Ada yang memfotokopinya? Kalau difotokopi hilang keistimewaannya. Tidak bisa kita pungkiri kitab itu mahal. Nah, kita itu mahal, tetapi itu yang menjadi keistimewaannya. Kalau kitab Arabiyah Bain Yadayk difotokopi, keistimewaannya hilang. Kelebihannya hilang. Sama seperti buku-buku yang lain. Makanya mau tidak mau harus kita paksakan. Mungkin bisa dicarikan donatur-donatur atau dari mana. Sehingga anak didik yang belajar bahasa Arab ataupun kita sebagai pengajar bahasa Arab itu bisa menggunakan Alkitab Asli. Kitab Asli, Kitab Al-Arabiyah Bain Yadayk. طيب ثم الشيء السادس المشكلة في المحتوى حصص اللغة العربية قليلة jam pelajaran bahasa Arab sangatlah sedikit. Jam pelajaran bahasa Arab sangat sedikit. Termasuk Syekh Mahmud sudah menyampaikan juga. Nah, ketika saya berkomunikasi dengan beliau bahwasanya problematika di Indonesia adalah waktu belajar bahasa Arab itu sangat-sangat sedikit sekali. 2 jam. Seminggu 2 jam. Seminggu 4 jam. Baik. Hari ini saya ingin menyampaikan kepada kita semua. Yang pertama, proses pembelajaran 1 jam, 2 jam, seminggu 1 kali belajar bahasa Arab, seminggu 2 jam bahasa Arab, itu bukan untuk pemula. Tapi untuk kita yang sudah bisa bahasa Arab. Bagi kita yang sudah bisa bahasa Arab, itu 1 bulan sekali nggak masalah belajar bahasa Arab. Tapi bagi anak didik kita yang lagi belajar bahasa Arab, nah, kemudian diterapkan belajar 1 minggu 1 jam, 1 minggu 2 jam, 1 kali, 1 minggu 2 kali pertemuan, 3 kali pertemuan, dan lain-lain. Itu hasilnya seperti yang para asatidz sampaikan. Dan para asatidz sudah mengalaminya. Nah, hasilnya apa? Tidak akan maksimal. Bisa saya tegaskan di sini, tidak akan maksimal. Makanya perlu kita carikan cara. Kalau dipaksakan, Ustaz bagaimana sih mengajar 2 jam? Enggak bisa. Syekh juga, Syekh Dr. Profesor Salih bin Abdullah Asy-Syathri menyebutkan dalam muhadharahnya juga, problematika pembelajaran, pengajaran bahasa Arab di Asia Tenggara adalah jumlah ataupun waktu pengajarannya sangat-sangat sedikit. Di sini kita butuh kerjasama antara mudir ma'had, ra'isul mu'assasa, ataupun siapa saja yang bertanggung jawab di pondok pesantren.
Nah, ini yang saya maksud tadi. Kalau kita masih bertahan dengan pengajaran seminggu dua kali, seminggu dua jam, tiga jam bahkan, ya sama saja. Problematika juga akan sama saja. Itu kata kunci yang pertama. Kalau kita di Darul Arabiyah, kita mengajarkan bahasa Arab 10 jam. Nah, waktu 10 jam itu dimulai dari hari Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad. Belajarnya 10 jam, mereka tidak ada libur kecuali liburnya hari ke-21 nantinya. Apakah mungkin, Ustaz? Mungkin. Kita sudah mengeluarkan alumni sekitar 2.000 orang sudah ikut. Baik itu dari kalangan akademis, anak-anak, dan juga kalangan umum. Dokter, kemudian direktur perusahaan, dan lain-lain. Kita berani untuk mencoba. Dan dalam beberapa diskusi juga, pernah kita sampaikan juga ke Kemenag, khususnya Kemenag Provinsi Aceh yang dulu, kita sampaikan juga perihal ini. Nah, bahwasanya dengan konsep seperti ini, khususnya kita mengajarkan mereka yang pemula mengajar bahasa Arab itu harus kita kunci. Jumlah waktunya harus kita tingkatkan. Nah, jadi kalau ini berani kita buat, tetapi banyak yang tidak berani. Banyak yang tidak berani. Ada beberapa pondok pesantren yang sudah bekerja sama dengan Darul Uloh. Ada yang pertama di Aceh Utara. Ketika mudirnya mencoba mengkonfirmasi ke kita, Ustaz, kita ingin kerjasama dengan Darul Uloh. Kemudian kita menyampaikan bagaimana komitmennya. Kita menyampaikan komitmen yang pertama adalah mereka yang belajar bahasa Arab tidak boleh sekolah. 2 bulan tidak boleh sekolah. Mereka SMA, SMP resmi. Karena kita sampaikan seperti ini, kalau mereka belajar di sekolah, sudah capek di sekolah duluan. Kata mudirnya, insya Allah Ustaz, kita pikirkan terlebih dahulu. Akhirnya nelpon lagi, dan beliau menyetujui. Supaya mereka fokus belajar bahasa Arab 2 bulan, dan selanjutnya mereka sekolah lagi sebagaimana biasanya. Masya Allah, hasil yang didapatkan. Kemudian pesantren yang kedua juga, yang berada di Lok Semawe, salah satu kota madya yang ada di Aceh. Pesantren yang mengkhususkan diri untuk menghafal Quran. Nah, beliau mengambil program Salafiyah Wusta dan Salafiyah Ulia. Mungkin ada sebagian para asatidz yang sudah pernah mendengar program ini. Program itu di bawah Kementerian Agama langsung. Jadi bukan NSEM, bukan SMP, tapi namanya Salafiyah Wusta wa Salafiyah Ulia. Jadi program itu bisa kita atur sendiri dia. Jadi alhamdulillah anak didik di sana yang sudah menghafal Quran 30 juz, SMP mereka sudah 30 juz semua, alhamdulillah. Sebelum masuk ke SMA, Salafiyah Ulia 2 bulan belajar di Darul Uloh. Terus kita berdiskusi dengan mudirnya, kita sampaikan mereka harus fokus bahasa Arab dan tidak boleh menghafal Quran. Yang kita izinkan mereka hanya murajaah Quran. Kenapa Ustaz? Karena menghafal Quran juga membutuhkan waktu, buku butuh fokus, dan juga bahasa Arab juga butuh fokus. Jadi harus dipilih. Akhirnya dari angkatan pertama sampai angkatan keempat sekarang, alhamdulillah kita masih bekerja sama dengan mereka, dan mereka menjalani proses pembelajaran bahasa Arab itu secara intensif. Secara intensif 2 bulan fokus bahasa Arab. Tidak menghafal Quran, tidak sekolah. 2 bulan, Masya Allah, hasil yang didapatkan. Selesai 2 bulan, belajar ulum syar'iyah, aqidah wa tafsir wal fiqh bil arabiyah. Biduni terjemah. Masya Allah. Sampai suatu ketika, yawminal ayyam qassa alayna al-mudir. Ya Ustaz Yasir, kuntu uhadir tulabi fid dars wa ashrah lahum bil Indonesia. Suatu ketika saya memberikan materi kepada adik saya menjelaskan dengan bahasa Indonesia. Mada qalat ihda min at-talibat? Qalat lana ya Ustaz, nahnu la nafham. Idza syarahta bil Indonesia, nahnu la nafham. Ketika Ustaz menjelaskan dengan bahasa Indonesia, kita enggak paham, Ustaz. Alhamdulillah. Karena apa, Ustaz? Karena mereka sudah mendapatkan
proses pembelajaran intensif karantina itu yang kita harapkan. Kalau selesai di karantina terserah mau belajar bahasa Arab 1 jam, mau setengah jam, mau 5 menit terserah, tapi memang secara pondasinya sudah kuat. Kita di Indonesia sekarang nah pondasinya enggak kuat dalam pengajaran bahasa Arab. Pondasinya ibaratnya sebuah rumah. Rumah mau bagaimanapun hiasan samping kiri kanan, kemudian ada kebunnya dan lain-lain, kalau pondasinya tidak kuat juga akan roboh. Yang kita bangun 60 hari lancar berbahasa Arab ini adalah pondasinya. Pondasi. Setelah itu terserah mereka mau masuk ke kampus belajar Al-Jurumiyah, belajar Alfiyah Ibnu Malik, belajar Qatrun Nada, belajar Balaghah dan lain-lain, tidak ada masalah lagi. Pondasi rumahnya sudah kuat. Kita sekarang mengajar Balaghah, belajar Nusus Adabiyah, belajar fiqh, tafsir dan lain-lain, tetapi pondasinya enggak ada. Itulah yang sering kita sebutkan bahwasanya adalah bahasa Arab pondasi dasar untuk mengetahui ilmu-ilmu lainnya. Bahkan kalau berani saya sampaikan di sini adalah kita fokus bahasa Arab dulu. Nah, di pondok pesantren sekarang apa banyak belajar tafsir, belajar akidah, belajar fiqh, belajar dan ilmu-ilmu lainnya dengan cara berbarengan dengan berbahasa Arab. Padahal yang kita ketahui bahwasanya bahasa Arab itu adalah pondasi. Pondasi dasar. Kan Syekh sudah menyampaikan tadi bahwasanya untuk mengetahui agama ini. Nah, kemudian ilmu-ilmu, semua disiplin ilmu, akidah, tafsir dan lain-lain itu berbahasa Arab. Ulama-ulama kita berbahasa Arab. Jadi, intinya adalah bahasa Arab harus didudukkan number one. Nomor satu. Ketika kita menerapkan proses pengajaran di pondok pesantren kita. Di pesantren kita sekarang bagaimana kondisinya? Anak didik SMP misalnya, belajar bahasa Arab 2 jam, belajar tafsir 2 jam, belajar fikih 2 jam, belajar apa yang didapatkan ujung-ujungnya? Kenapa enggak bisa berbahasa? Karena pondasinya enggak kuat. Lebih baik kita kuatkan pondasi, pondasi kuatkan dulu. Nah, pondasi dikuatkan dulu. Kemudian kalau sudah kuat pondasinya, baru kemudian dilanjutkan dengan tafsir, akidah, fikih dan lain-lain. Tapi kalau pondasinya tidak kuat, nah bagaimana kita mengajarkan tafsir, akidah dan ilmu-ilmu lainnya dengan bahasa Arab? Kecuali kalau ceritanya kita mengajar dengan bahasa Indonesia, itu lain ceritanya. Jadi yang saya maksud ini adalah kalau kita mengajarkan ulum syar'iyah dengan berbahasa Arab. Dan ini sudah dipraktikkan, alhamdulillah sudah berhasil. Nah, tapi kita harus mengambil sebuah sikap yang jelas bahwasanya prioritas saya. Nah, ketika saya mendirikan pondok pesantren, anak-anak bisa tahsin Quran dengan baik, bisa menghafal Quran, kemudian mereka harus bisa bahasa Arab. Sesudah bahasa Arab baru turunannya. Nah, baru turunannya tafsir, akidah, enam akhlak dan lain-lain. Karena itu harus dipahami dengan bahasa Arab. Dan bahasa Arab mereka harus kuat. Jadi mudah-mudahan ini menjadi introspeksi dan muhasabah untuk kita semua. Apakah kita berani untuk mencoba yang lebih lebih baik lagi atau tidak? Dan ini menjadi tantangan juga bagi kita, sebagaimana yang memang yang menjadi pengalaman kita hari ini dari satu pesantren ke pesantren yang lain, pembelajaran yang memang tidak intensif, pembelajaran bahasa Arab disamakan dengan pembelajaran lainnya, ya, akhirnya yang kita dapatkan apa? Pembelajaran bahasa Arab tidak maksimal. Baik lagi atau Taib summa al-akhir i'tibar lugha al-arabiyyah lugha musanidah atau idhafiyyah. Jadi selalu kita menganggap bahwasanya bahasa Arab itu lughah musanidah atau idhafiyah. Nah, makanya ada istilah di pondok pesantren apa? Program ekstra kulikuler bahasa Arab bahasa Inggris. Kenapa dibuat seperti itu? Bahasa Arab itu utama. Kokohnya pesantren itu dengan bahasa Arab. Kalau bahasa Arab di pondok pesantren tidak ada, nah, mungkin bukan pesantren namanya. Karena ruhnya pesantren itu ada di bahasa Arabnya.
Nah, jadi bahasa Arab itu harus terserah mau konsentrasi kita di mana, mau Al-Quran, mau pertanian, mau entrepreneur dan lain-lain, tetap bahasa itu harus menjadi ruh pondok pesantren. Jangan dikira Ustaz pondok pesantren saya tahfizul Quran. Jadi kita enggak nyambung dengan bahasa Arab. Al-Quran dengan bahasa apa ya Ustaz? Nah, Al-Quran bil Arabiyyah, kaifa la tata'allam al-Arabiyyah au la tu'allim al-Arabiyyah? Ini banyak sekali kesalahpahaman seperti ini yang kita lihat. Jadi apapun konsentrasinya pondok pesantren kita, bahasa Arab itu harus menjadi pondasi dasar. Karena kita sepakat ulumus syara'iyyah, nah, ulumus syara'iyyah itu dengan bahasa Arab. Salat dengan bahasa Arab, doa dengan bahasa Arab, Al-Quran dengan bahasa Arab, semua dengan bahasa Arab. Kok tiba-tiba kita enggak mau mengajar bahasa Arab dengan beralasan, Ustaz, pondok pesantren saya konsentrasinya tahfizul Quran. Ustaz, pondok pesantren saya fokusnya lebih kepada entrepreneur, pertanian dan lain-lain. Jadi bisa kita jawab, nah, ngapain juga antum mendirikan pondok pesantren? Nah, karena ruhnya pesantren itu ada di bahasa Arab, inti induk pondasi dasar untuk mengetahui ilmu lainnya. Jadi harus kita hapus itu dan harus terpampang memang di pondok pesantren kita adalah bahasa Arab itu menjadi bahasa utama di pondok pesantren. Tapi kalau terus dikatakan bahwasanya kita tidak butuh bahasa Arab, butuh terjemahan, kita hanya memakai terjemahan saja dan lain-lain, mungkin diskusi kita tidak terlalu panjang seperti hari ini. Nah, seperti itu. Baik. Hadhihi hiya al-mashakil fil muhtawa. Masya Allah. Kita berbicara tentang muhtawa saja sudah mengambil waktu sekitar setengah jam. Banyak sekali. Nah, banyak sekali muskilah fil muhtawa yang mungkin belum saya sebutkan pada sesi ini. Tetapi kurang lebih itu sudah mewakili problematika yang ada di muhtawa. طيب ثم ننتقل الى مشكله ثانيه الا وهي المشكله في المتعلم المشكله في المتعلم ما هي المشكله في المتعلم طيب المشكله في المتعلم عدم وضوح الهدف الحقيقي في تعلمه اللغه العربيه. Al-mushkilah, problematika yang ada pada anak didik kita, siswa kita yang pertama adalah tidak jelasnya tujuan dia belajar bahasa Arab. Enggak ada tujuan anak didik ya. Yang nama juga anak SMP ataupun SMA, masih belia sekali. Kalau ditanya buat apa antum belajar bahasa Arab, enggak tahu. Kan? Tugas kita sebagai guru sebelum memulai pelajaran harus bisa dipastikan semuanya. Pastikan semuanya sudah memiliki tujuan. Walaupun tujuannya beda-beda, yang namanya juga anak-anak. Ustaz, saya mau kuliah di Mesir, harus bisa bahasa Arab. Nah, Ustaz, saya harus ketika salat harus bisa bahasa Arab. Ustaz, saya mau kerja nantinya di Qatar, di Kuwait, dan lain-lain, Ustaz, harus bisa bahasa Arab. Jadi tugas kita sebelum mengajar bahasa Arab, memastikan mereka sudah memiliki tujuan-tujuan kenapa mereka harus belajar bahasa Arab. Itu yang kita terapkan di Darulullah. Makanya istilah kita di Darulullah, sebelum mulai belajar, kita briefing terlebih dahulu. Kita cross-check setiap anak, peserta. Kenapa antum belajar bahasa? Limadha ta'allamta lughatal arabiyyah? Man ya'muruka bi ta'allumi lughatal arabiyyah fi daril lughah? Siapa yang nyuruh antum belajar bahasa Arab di Darulullah? Begitu juga anak didik kita. Ya, kalau kita belum menemukan tujuan belajar bahasa Arab, nah di situ peranan mudarris ataupun musyrif untuk bisa memberikan tujuan, motivasi kepada mereka, nah, kenapa kita harus belajar bahasa Arab. Jadi motivasinya jangan belakangan nanti. Tadi ada pertanyaan juga dari Ustadz kita, bagaimana memotivasi anak didik kita yang memang tidak bersemangat berbahasa Arab, ataupun belajar bahasa Arab. Nah, itu bisa kita lihat, kemudian kita analisa, itu kesalahannya itu di awal. Memang di awal itu harus diseleksi, harus diberikan pemaparan, tujuan, dan lain-lain.
kenapa sih mereka harus belajar bahasa Arab. Kalau tujuannya sudah jelas, kita sudah mampu mendoktrin mereka, antum harus belajar bahasa Arab. Nah, baru selanjutnya kita ajarkan mereka bahasa Arab. Sebagaimana sekarang bahasa-bahasa lain didoktrin, bahasa-bahasa lain mendoktrin kita sekarang. Bagaimana kecintaan anak-anak remaja sekarang untuk belajar bahasa Korea. Sekarang sudah muncul film-film Korea. Nah, sehingga banyak anak didik kita lebih demen ataupun lebih suka belajar bahasa Korea daripada belajar bahasa Arab. Lebih suka belajar bahasa Inggris daripada bahasa Arab. Kenapa jawabannya? Kenapa Ustaz? Karena mereka memiliki tujuan. Tujuan mereka belajar bahasa Korea karena suka sama Lee Min Ho. Suka sama film-film Korea. Nah, kenapa mereka suka bahasa Inggris? Karena peluang kerja lebih luas. Kenapa belajar bahasa Arab? Nggak tahu tujuannya. Yang harus kita salahkan di sini apa adalah yang orang yang pertama bertanggung jawab adalah gurunya. Harus bisa memastikan terlebih dahulu kenapa kita harus belajar bahasa Arab. Dan ini harus bisa diyakinkan bagi mereka yang belajar bahasa Arab. طيب ثم مشكله ثانيه المقرر لا يناسب مستوى العمر وغير جذاب. Ini menjadi problematika juga ketika bukunya tidak cocok sehingga menyebabkan mereka yashuruna bil malal. ثم المشكله الثالثه حاله المتعلم نفسيه والاجتماعيه. Masalah yang ada di anak didik kita juga adalah muskilatun nafsiyah wal ijtimaiyah. Kadang dia ada problematika keluarganya, kemudian problematika ada pada dirinya. Kita sebagai seorang guru harus tahu problematika tersebut. Jangan guru mengajar. Antum jangan malas, harus belajar tiap hari. Tidak seperti itu. Ketika kita mendapatkan anak didik kita malas belajar bahasa Arab, kita harus menganalisa. Makanya kita akan bahas nantinya ilmu psikologi pendidikan. Jadi guru-guru bahasa Arab sekarang hanya menguasai 3. Kompetensi bahasa, kompetensi ilmu bahasa, kompetensi metodologi pengajaran. Tidak menguasai psikologi pendidikan bahasa Arab. Nah, ataupun psikologi pendidikan dalam mengajarkan bahasa Arab. Ketika mendapatkan anak didiknya malas, tidak masuk kelas, itu disalahkan. Kenapa kamu malas? Dan lain-lain. Padahal kalau guru yang baik, kita lihat, dia akan menganalisa nantinya. Oh, anak ini malas karena tidak ada uang. Oh, anak ini suka tidur di dalam kelas karena memang ada masalah di keluarganya. Oh, anak ini bandel karena memang perhatian orang tuanya kurang. Nah, guru yang baik, yang bisa memahami di dalam kelas, bermuamalah baik dengan para santri, dia akan tahu problematika tersebut. Berarti solusinya, kalau mereka, kadang ada talib kita yang memang masuk kelas, mereka belum makan. Jadi, solusinya apa? Selesai pembelajaran, kita ajak mereka untuk makan. Ada masalah yang mereka belum bayar SPP, ataupun tidak ada uang dan lain-lain. Solusinya apa? Solusinya kita sebagai guru kasih uang kepada mereka. Jadi intinya ingin sampaikan di sini adalah seorang guru harus tahu problematika yang ada pada diri murid tersebut. Baik itu muskilah nafsiyah ataupun muskilah ijtimaiyah. Tayyib, summa ba'da dzalika adamu husulil muta'allim ala tasyji'il mustamir. Kemudian juga menjadi problematika dalam pengajaran bahasa Arab. Anak didik kita malas. Nggak ada gairah untuk belajar bahasa Arab. Kenapa? Karena tidak ada motivasi dari ustadznya. Tidak ada motivasi. Motivasi itu macam-macam. Macam-macam. Ini harus digarisbawahi. Ketika kita sudah memberikan semangat, anak didik kita nggak semangat, berarti mereka sudah bosan dengan kita. Solusinya bagaimana, ustadz? Solusinya, yang pertama adalah kita carikan orang lain yang di luar pondok pesantren kita, kemudian memberikan motivasi kepada anak didik kita. Baik itu orang Indonesia maupun syekh. Jangan dipaksakan. Antum harus belajar bahasa Arab. Antum harus paham juga. Ketika mereka sudah bosan dengan kita, maka pada saat itu kita
mengajak teman-teman ataupun ustaz-ustaz yang lain untuk bisa memberikan motivasi kepada anak didik kita. Itu bagian dari motivasi. Kemudian yang kedua adalah kita perlihatkan. Seminggu sekali kita nonton film misalnya tentang kampus, video-video, kampus di Madinah, kampus di Fil Misr, nah, Fil Sudan, Fil Maghrib, nah, kemudian di kampus-kampus lainnya, Pakistan dan lain-lain. Terus kita berikan gambaran, antum harus sekolah di kampus ini. Antum harus sekolah di kampus ini. Motivasinya seperti itu. Kemudian motivasi yang ketiga bisa juga kita bawa mereka keluar. Misalnya dari Ma'had Ali A, kita bawa ke Ma'had Ali B yang memang sudah sukses dalam pengajaran bahasa Arab. Terus kita katakan kepada mereka, kita tidak ada apa-apa. Lihat teman-teman kita yang sudah bisa berbahasa Arab. Jadi memberikan motivasi kepada anak didik kita bervariasi. Jadi tidak mesti memang 100% harus dari kita. Nah, harus kita harus belajar bahasa Arab dan lain-lain. Baik. Summa ba'da dhalika min al-mushkilati aidan fil muta'allim 'adam at-taqdim al-ma'luman al-muthira wa bi tariqah jazzaba. Jadi ketika mereka mendapatkan guru, nah, guru hadza ghairu mutamakkin fi ta'lim al-lughati al-arabiyyah li ghairi natiqina biha, tidak dengan cara yang menarik, tidak ada kreativitas dalam mengajar, mereka akan bosan. Ketika mereka bosan, jangan salahkan mereka, salahkan diri kita yang memang kita tidak ada kreatif. Pokoknya ketika mereka sudah membaca, ustaz ini masuk hari pertama buka buku, baca kemudian keluar. Sudah terbaca. Kalau itu mereka lalui selama 6 tahun, itu akan merasa bosan. Makanya hari ini alhamdulillah Arabic for All, nah, Arabic for All yang berada di Saudi Arabia, nanti bisa dibuka di YouTube Al-Arabiyah lil Jami', itu memang fokusnya mengeluarkan produk. Salah satunya Kitab Arabiyah Benedek, kemudian mereka rutin itu mengadakan training. Nah, daurah tadribiyah lil muallimil lughatil arabiyyah. Training of trainer untuk guru. Nah, alhamdulillah saya sudah 2 kali mengikutinya. Pernah sekali di Sukabumi dengan Syekh Syatri langsung. Alhamdulillah kemudian di Aceh bisa hadir langsung dengan Syekh Dr. Abdul Rahman bin Ibrahim Al-Fauzan wa huwa muallif kitab Al-Arabiyyah Bayna Yadayk. Dan alhamdulillah sekarang kita sudah semenjak berdirinya Darulullah 5 tahun, kita sudah aktif mengadakan training-training, alhamdulillah. Kalau hari ini kan cuma 1 hari, yang sebenarnya training untuk guru itu 3 hari kita adakan, dan alhamdulillah selama pandemi COVID-19 ini kita aktif mengadakannya via Zoom, alhamdulillah. Tapi sebelum pandemi COVID-19 kita mengadakannya itu datang langsung ke pondok pesantren dan instansi pendidikan. طيب ثم مشكله الاخرى ملاحظه المتعلم نعم ملاحظه المتعلم ضعف المعلم ملاحظه المتعلم ضعف المعلم tolong dilihat ini نعم ملاحظه المتعلم ضعف المعلم هذه من المشكلات ايضا طيب kira-kira siapa yang bisa menjelaskan ملاحظه المتعلم ضعف المعلم نعم تفضل يا شيخ ابراهيم ابراهيم رجب نعم ماذا فهمت من هذه المصطلحات شيء او من هذه الجمله نعم تفضل ملاحظه المتعلم ضعف المعلم ماذا فهمت من هذه الجمله هذه من المشكلات في الطلاب sebentar. Oke. Okay. Nah, Syekh Barakallahu Fik. Pak ya, Tuan Syekh. Masalah yani al-akhira. Nah. Ma dhanna syidu yani? Mulahadatul muta'allim dha'ful mu'allim. Mulahadatul muta'allim dha'ful mu'allim. Mada yani hadha Syekh? Ima ra'aitu at-tullab يرون أن المدرس أو المعلم
في نقص من العلم أو ضعف العلم أو ضعف يعني قلة يعني الثقافة ونحو ذلك. أيوة ما شاء الله أصبت يا شيخ. نعم بارك الله فيك. وفيك بارك الله. ما شاء الله. إذا قال الطالب لنا نعم يا أستاذ هذا المدرس ضعيف هذا خلاص انتهى نأخذ الحقيبة ثم نمشي من المعهد نخرج مع السلامة نقول المعهد. Jadi kalau murid kita sudah mengatakan Ustaz, dia datang ke mudir, mudir Ustaz Yasir itu lemah dalam pengajaran bahasa Arab, itu sudah selesai itu. Kalau murid kita berkesimpulan bahwasanya kita tidak mampu dan mengajarkan bahasa Arab, itu sudah selesai. Mau kita bawa kayu, mau bom pun dibawa ke dalam kelas, itu mereka tidak mau belajar. Makanya yang kurang ini harus kita tutupi. Kita sebagai guru-guru pengajaran bahasa Arab pondok pesantren harus kuat. Tidak bisa kita pungkiri kita ada yang lemah. Ada yang lemah di maharatul qiraah, ada yang lemah di maharatul kalam, maharatul istimah. Tapi itu khusus untuk kita saja. Jangan sampai anak didik kita membaca. Nah, kalau mereka sudah menyimpulkan bahwasanya guru A ini tidak bisa. Nah, guru B ini kurangnya di ini, itu sudah selesai itu. Makanya mereka berkesimpulan lebih baik sama Ustaz Ibrahim daripada Ustaz Yasir misalnya. Nah, kenapa timbul kesimpulan seperti itu? Karena memang mereka sudah membaca bahwasanya guru fulan ini lemahnya di ini. Makanya tugas kita di sini, nah para asatizah yang Allah muliakan, kita harus menutupi aib kita sesama guru. Cukuplah kita yang tahu saja. Nah, mungkin terkhususnya untuk Mahad Ali di bawah Dewan Dakwah Jawa Tengah, nah, semua guru-guru kita harus kita jaga wibawanya. Harus kita jaga kekurangannya, jangan sampai bocor ke anak didik kita. Karena kalau ini bocor, rahasia ini bocor, seperti yang saya sampaikan tadi, gurunya masuk ke dalam kelas, mereka nggak mau belajar. Karena apa? Ustadz ini ketika ditanya fa'il nggak tahu, maf'ulun bih yang tahu. Yang tahunya apa? Nah, seperti itu. Jadi ini betul-betul harus kita jaga sehingga mereka tidak berkesimpulan seperti yang saya sampaikan tadi. Baik, summa ba'da dzalika al-mushkilat. Nah, fil muta'allim al-istihya al-mufrid in kana yata'allam ma'al jama'ah. Nah, al-istihya wal khauf. Al-istihya wal khauf. Mungkin sebelum itu kita masuk sebelumnya, ta'awud al-muta'allim ala ittikhadil lughah wasita fi fahmil lughah al-arabiyyah. Jadi mereka terbiasa mendengarkan bahasa Indonesia ataupun bahasa perantara dalam memahami bahasa Arab. Problematika yang ada pada anak didik kita, mereka terbiasa dengan bahasa Indonesia ketika memahami pelajaran bahasa Arab. Siapa yang harus kita salahkan di sini? Yang harus kita salahkan adalah gurunya. Kita selalu mengatakan, Ustadz, anak didik saya tidak paham. Nah, anak didik saya tidak paham, harus diterjemahkan. Selalu seperti itu. Ujung-ujungnya terjemahan. Jadi kalau ujung-ujungnya terjemahan, ngapain kita berbahasa Arab? Nah, karena mereka akan terbiasa dengan terjemahan-terjemahan. Misalnya, contoh realnya. Ketika di Darul Uloh misalnya, ataupun di pondok pesantren, datang seorang syekh. Nah, anak didik kita tidak bisa berbahasa Arab ataupun belum bisa memahami bahasa Arab sepenuhnya. Datang seorang syekh dari Yaman. Kemudian syekh memberikan muhadarah. Yuhadir muhadaratahu bil Arabiyyah. Wa fihi mutarjim wa yutarjim al-kalimat min asy-syekh. Kira-kira anak didik kita yang mereka dengar itu siapa? Nah, apakah didengarkan muhadarah syekh ataupun yang mereka dengarkan terjemahan? Dari analisa kita dan observasi kita, hampir 90% mereka menunggu terjemahan. Kalau sekedar nasihat, buat apa dihadirkan syekh?
nasihat itu tinggal putar YouTube ataupun kita ambil Ustaz Isya. Keistimewaannya di sini apa? Kita undang Syekh, di beliau menyampaikan Mbak, menyampaikan nasihat dengan berbahasa Arab. Tapi kalau ujung-ujungnya terjemahan, kenapa harus mesti Syekh? Disinilah muncul ketakutan kita, anak-anak tidak paham. Padahal kalau kita paksakan, hari pertama datang Syekh Yaman, mereka enggak paham. Dalam pikiran mereka, Ustadz ini tidak akan menterjemahkan. Ataupun pondok pesantren tidak akan menterjemahkan. Hari kedua mereka mencoba untuk mendengar. Berusaha untuk belajar. Hari ketiga juga seperti itu. Kemudian hari keempat, Ustadz kami harus bisa bahasa Arab. Karena memang yang setiap datang Syekh ke sini tidak pernah diterjemahkan. Akhirnya apa? Gairah mereka untuk belajar bahasa Arab itu lebih besar dibandingkan setiap datang Syekh diterjemahkan. Nah, yang penting adalah kita harus optimis. Nah, kita harus optimis bahwasanya anak didik kita itu bisa. Nah, itu intinya, harus optimis. Jangan ujung-ujungnya mereka enggak mampu, mereka belum mampu, mereka belum bisa, dan lain-lain. Katakan pada mereka, antum sudah mampu. Sebagaimana Darul Uluh Al-Arabiyah sekarang. Semua yang belajar dengan kita Darul Uluh, hari pertama sampai hari kiamat, kita ngomong dengan mereka pakai bahasa Arab. Pakai bahasa Arab tanpa terjemahan. Hari pertama bayangkan. Saya sampaikan, kalau antum enggak paham, terserah enggak paham. Pokoknya saya ngomong bahasa Arab. Enggak paham Ustaz, kelas isma. Nah. Isma faqat. Nah, jadi begitu kuncinya. Jadi kita harus bisa menjadikan bahasa Arab itu menjadi bahasa utama, primer dalam pengajaran ta'lim dan pembelajaran bahasa Arab. Kemudian muskilah juga al-istihya wal khauf. Ustaz, anak murid kita di pondok pesantren ketakutan belajar bahasa, ngomong bahasa Arab ketakutan. Kemudian mereka malu berbahasa Arab. Kira-kira ada yang tahu penyebabnya kenapa? Penyebab utama mereka takut untuk ngomong bahasa Arab karena kita mengajarkan kaidah. Nah, makanya dalam mustalah bahasa Arab adalah ta'allum 'anil lughah. Nah, ta'allum 'anil lughah wa ta'allumul lughah. Jadi ini ada dua perbedaan. Kalau ta'allum 'anil lughah itu belajar ilmu bahasa. Kalau ta'allum 'anil lughah belajar bahasa Arabnya. Di pondok pesantren sekarang apa? Ta'allum 'anil lughah. Belajar tentang ilmu bahasa. Makanya yang terjadi di lapangan adalah mereka ketakutan untuk ngomong bahasa Arab. Ngomong bahasa Arab. Ana azhabu ilal masjidu masjidah. Ustaz, udah belajar tadi harfu jar. Apa? Dipikirkan. Akhirnya takut ngomong. Takut salah. Dari takut ini akan melahirkan malu. Malu berbahasa Arab. Tetapi kalau kita munculkan, ngomong saja bahasa Arab. Orang Arab saja, enggak perhatian kepada fathah, kasrah, dhammah, dan sukun. Kenapa kita terlalu perhatian dengan itu semua? Itu akan kita pelajari, wajib untuk kita pelajari dan kita ngomong dengan bahasa Arab standar. Tetapi ada waktunya, semua ada waktunya. Nah, untuk pemula bagi mereka yang belajar bahasa Arab, itu terserah mau fathah, kasrah, dhammah, dan lain-lain, terserah. Pengalaman saya di Sudan, orang Sudan juga enggak perhatian sama sekali dengan khususnya mereka masyarakat yang tinggal ataupun yang kita berinteraksi dengan mereka di pasar. Dan lain-lain. Kecuali di kampus, kemudian halaqah ilmiah, itu dengan bahasa fusha. Tapi kalau di pasar itu dengan bahasa Arab, bahasa amiyah, kemudian fathah, kasrah, dhammah itu enggak terlalu diperhatikan. Contohnya misalnya orang Sudan mengatakan, ya Ustaz Yasir misalnya, ya Yasir, hal akal tu, maksudnya hal akal ta, tapi orang Sudan pakai hal akal tu, saya jawab, na'am akal ta. Nah, itu sudah menjadi kebiasaan. Nah, hari ini buktinya kita ngomong bahasa Arab dan tidak khususnya mubtadi. Nah, mereka mampu berinteraksi dan berkomunikasi dengan bahasa Arab tanpa belajar kaidah-kaidah dulu, orang Arab juga akan paham. Contoh misalnya,
akala Zaidan nam al khubzu akala Zaidan nam akala Zaidan al khubzu. Di sini yang makan siapa? So, kalau secara kaidahnya, roti makan si Zaid. Tetapi kalau kita ngomong sama orang Arab, paham, nggak mungkin roti makan si Zaid. Jadi intinya apa? Bahasa itu ya sekedar untuk pemahaman terlebih dahulu. Tetapi kalau ujung-ujungnya kaidah, itu akan melahirkan al-khawf wal-istihya. Banyak orang yang bertanya, Ustaz, ketakutan anak didik saya di pondok pesantren. Itu salah satu penyebabnya kenapa mereka malu ataupun ketakutan untuk berkomunikasi dengan bahasa Arab. Baik, ini hal-hal yang berkaitan dengan al-mushkilat fi muta'allim. Baik, summa ba'da dhalika nantaqil ila mushkilah ba'daha ala wahya at-tariqah, metodologi pengajaran. Metodologi pengajaran. Al-mushkilah fi tariqah jahlul muallim turuqut tadris al-lughah ajnabiyyah. Mushkilah yang paling besar dalam pengajaran bahasa Arab adalah guru tidak paham metodologi pengajaran bahasa Arab li ghairi natiqina biha. Kata kuncinya, jangan mentang-mentang alumni Timur Tengah S1, S2, S3 kemudian langsung mengajar bahasa Arab. Tidak seperti itu. Kita harus berlapang dada juga hari ini. Bagi yang tidak tahu bagaimana metodologi pengajaran bahasa untuk non-Arab, kita harus belajar mau tidak mau. Jangankan kita, orang Arab sendiri harus belajar. Harus belajar. Karena rupanya tidak semua orang Arab itu bisa mengajarkan bahasa Arab di ghairi natiqina biha. Pernah saya mengisi training sekali di Malaysia. Di Malaysia, salah satu pesertanya Syekh dari Yaman. Di Malaysia, salah satu Syekhnya dari Yaman. Nah, beliau mengikuti, kemudian saya sampaikan juga bagaimana Syekh saya mengajarkan orang Arab cara mengajar bahasa Arab. Tapi begitulah orang Arab tawaduknya, luar biasa. Beliau mengikuti sampai 3 hari, dan memang terdapat perbedaan cara pola pengajaran beliau dengan apa yang teori yang saya sampaikan. Dari situ kita berkesimpulan bahwasanya orang Arab saja perlu untuk belajar metodologi pengajaran bahasa Arab li ghairi natiqina biha, apalagi kita yang orang Indonesia yang memang bahasa kita bahasa Indonesia. Makanya kalau kita buka buku buka YouTube Al-Arabiyah lil Jami', itu akan kita lihat nantinya di YouTube Al-Arabiyah Jami' banyak doroh-doroh yang diadakan masyayikh. Termasuk kalau tidak salah saya kemarin, selesai lusa kemarin, baru selesai doroh yang diikuti oleh beberapa negara yang diadakan oleh Arabic for All. Ya, intinya guru yang mengajar bahasa Arab harus tahu bagaimana cara mengajar bahasa Arab di ghairi natiqina biha. طيب ثم بعد ذلك المشكلة اعتبار المعلم على تجرباته السابقة تعلما وتعليما دون البحث عن طرق جديدة في ميدان التدريس اللغة أو عدم محاولة اختراع الطريقة الأخرى إذا قال المدرس طريقتي أحسن وأفضل منك وأنا لا أريد أن أعرف طرق الأخرى. Jadi hari ini misalnya, para asatizah tentunya yang dulunya pernah belajar bahasa Arab dari berbagai latar belakang kampus, tentunya kita beda-beda kitabnya. Beda-beda cara mengajarnya, metodologi syekh kita itu beda-beda. Kejadian di pondok pesantren sekarang adalah para asatizah berijtihad dengan pengalamannya masing-masing. Ketika ijtihad itu tidak maksimal ataupun tidak sesuai dengan realita, pengajaran pun tidak maksimal. Dan ada juga yang kita dapatkan, saya pokoknya harus pakai kitab silsilah. Saya harus pakai kitab Al-Arabiyah Benedek. Saya harus pakai Durusul Lughah. Saya harus dengan metode ini, dan lain-lain. Kalau kejadian seperti ini, hasilnya tidak akan maksimal. Kita diskusi, kemudian kita carikan
solusi bagaimana sih metodologi pengajaran yang standar, kemudian buku apa yang cocok, dan lain-lain. Istilahnya, kita harus berangkat dengan ilmiah semuanya. Nah, kenapa Anda menggunakan kitab ini? Kenapa Anda menggunakan metodologi ini? Harus bisa dipertanggungjawabkan secara ilmiah. Tidak hanya pengalaman. Kalau pengalaman ini yang kita kumpulkan, ada 10 guru bahasa Arab di pondok pesantren, ya sudah 10 guru itu beda-beda. Nah, kita harus sepakat satu buku-buku apa yang kita gunakan, metodologi apa yang efektif dalam pengajaran bahasa Arab. Yuk kita diskusi. Sehingga bisa kita rumuskan dalam sebuah konsep yang jelas dalam pengajaran bahasa Arab. Taib. Hadhihi minal muskilat fi tariqah. Taib. Suma ba'da dalika aidan adadul kabir minal muta'allim fi qah wahidah. Banyaknya jumlah peserta ataupun anak didik kita di dalam kelas. Ini menjadi problematika juga dalam pengajaran bahasa Arab. Di mana kalau jumlahnya terlalu banyak juga tidak akan maksimal. Bagaimana halnya yang kita lakukan di dahulu, itu satu kelas itu minimalnya 16 orang dan maksimalnya 20 orang. Kalau sudah lebih daripada 20 orang itu tidak akan maksimal lagi. Dan ini menjadi problematika juga. Kemudian juga ada mewujudil ansyithah musanidah kharijal fasli. Nah, tidak adanya program ekstrakurikuler. Nah, nanti kita akan sebutkan di ketika saya menjelaskan program 60 hari lancar berbahasa Arab. Taib, summa ba'da dzalika nantaqi ila mushkilatul ukhra al-wasail. Nah, media pembelajaran. Ma hiya mushkilah fil wasail? Al-mushkilah fil wasail al-awwal adamu wujudil wasail haditsah fi tadrisil lughah fi katsirin min al-jihati wa mu'assasat ta'limiyah. Jadi, al-mushkilah juga fil wasail, kita mendapatkan beberapa pondok pesantren ataupun sekolah-sekolah belum ada media-media yang mendukung pembelajaran bahasa Arab. Tidak ada proyektor, tidak ada komputer, tidak ada wifi dan lain-lain. Padahal itu semua mendukung proses pengajaran bahasa Arab. Nah, itu harus ada semuanya. Kemudian muskilah. Nah, muskilah aidan fi fil wasail an takuna al wasail mawjuda lakin ghairu munasibah. Nah, enggak cocok kadang media pembelajarannya. Au an takuna mawjudah lakin al khata fi istikhdamiha fal muallim la yuhsin istikhdamaha. Ada medianya tapi guru enggak bisa. Ustaz ngajarnya pakai infocus Ustaz ya. Oh la la ana la uridu infocus. La uridu jihaz al arab. Nah, khalas ana urad udarisu wa tula yafhamun. Setelah kita cross-check, rupanya beliau nggak bisa pakai infocus, nggak bisa pakai komputer, nggak bisa ngetik bahasa Arab, kemudian nggak bisa pakai Zoom, dan lain-lain. Nah, ini minyak muskilat, Aidan. Nah, inilah perlu nantinya juga ada sesi, nah, bagaimana bisa kita manfaatkan media. Media YouTube, kemudian Instagram, Facebook, dan juga bagaimana cara menggunakan Zoom, cara menghidupkan proyektor, cara menggunakan komputer dan lain-lain, itu harus diajarkan juga kepada guru-guru kita. Karena memang ini juga masalah, karena kebanyakan juga teman-teman saya itu pulang dari Timur Tengah, karena di Timur Tengah itu kan nulis kadang pakai tangan ataupun kita nyuruh teman, tidak perhatian seperti di Indonesia menulis tesis, menulis proposal, menulis jurnal dan lain-lain, itu memang menjadi fokus kita di Indonesia. Tapi di Timur Tengah itu mungkin agak berbeda dan sesuatu hal yang baru. Sehingga ketika mereka di pondok pesantren kita, itu harus kita fasilitasi juga bagaimana proses untuk pemanfaatan media pembelajaran, khususnya dalam mengajarkan bahasa Arab. Taib, alhamdulillah laqad tahaddatsna al-mushkilah fil fil muhtawa wal mushkilah fil muta'allim wal mushkilah fil tariqa wal mushkilah fil wasail thumma al akhir al mushkilah fil muallim al mushkilah fil muallim. Ma hiya al mushkilah fil muallim ya ustaz? Nam al mushkilah fil muallim al awwal ghiyabul ikhlas. Nam ghiyabul ikhlas al muallim wa risalatihi fi tadrisihi. Ah, ini penting sekali. Nam harus kita luruskan niat dulu kita dulu. Kenapa kita mengajarkan bahasa Arab ini? Untuk apa kita mengajarkan bahasa Arab?
hal lillahi ta'ala atau li ajli al fulus atau li aghradil khassah. Karena yang kita ajarkan adalah bahasanya Al-Qur'an. Tentunya betul-betul harus ikhlas lillahi ta'ala supaya sampai. Baik, ada yang bertanya, Ustaz, ketika saya memberikan nasihat kepada anak didik saya, mereka enggak mendengar. Apa nasihat dari Ustaz? Saya sampaikan, antum sampaikan nasihatnya dari sini terlebih dahulu. Minta pertolongan Allah Subhanahu wa taala ketika memberikan nasihat kepada anak didik kita. Karena Allah Subhanahu wa taala yang membukakan hati mereka untuk senang dengan bahasa Arab. Luruskan niat kita, minta doa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah membukakan hati mereka, menitipkan kecintaan mereka terhadap bahasa Arab. Jadi kita jangan bergantung kepada diri kita. Metode, buku, dan lain-lain. Kita lupa juga ketika kita mengajar bahasa Arab, minta pertolongan Allah Subhanahu wa taala supaya Allah mudahkan pengajaran ini, Allah bukakan hati mereka untuk bisa mencintai bahasa ini. Nah, itu penting sekali. Jadi bukan semata-mata kita andalkan kemampuan kita dan kita lupa atas Allah Subhanahu wa taala. Baik, summa masalah kedua, غير مؤهل لتدريس اللغة العربية فيحسن تدرج في تدريس العناصر اللغة ومهاراتها. المشكلة في المعلم. المشكلة في المعلم غير مؤهل. Guru itu memang enggak bisa bahasa Arab. Maharatul istima enggak bisa beliau. Maharatul qiraah enggak bisa. Maharatul kitabah enggak bisa. Maharatul qiraah juga enggak bisa. Tapi beliau guru bahasa Arab. Nah, bagaimana guru mengajarkan bahasa Arab itu sedangkan beliau tidak bisa berbahasa Arab? Nah, ini menjadi PR kita bersama. Jadi bagi guru yang mengajarkan bahasa Arab, beliau harus menguasai 4 keterampilan berbahasa Arab. Maharatul istima, maharatul kalam, maharatul qiraah, wa maharatul kitabah. Kemudian beliau harus menguasai 3 anasir lughah. Harus menguasai al-aswat. Nah, wa huwa ya'rifu al-mufradat wa huwa ya'rifu at-tarkib an-nahwiyyah. Jadi harus menguasai 4 keterampilan dan 3 unsur dalam bahasa Arab. Kalau ini sudah dikuasai, silakan mengajarkan bahasa Arab. Tetapi kalau kurang dari salah satunya, nah, ini harus ditutupi. Dalam artian memang guru tersebut harus belajar lagi. Jangan dipaksakan untuk mengajarkan bahasa Arab. Jadi ini juga menjadi standar kita ketika guru yang ingin mengajar bahasa Arab, nah wa huwa la budda ayastawi arba' maharat wa yastawi aidan thalatha anasir al-lughawiyyah. طيب ثم بعد ذلك البدء بالقواعد التحليليه قبل القواعد الوظيفيه هذه من المشكله المتعلم. Karena kita memang senangnya di Indonesia itu dengan kawaid. Ustaz, ada tidak dulu ada ngajarin kawaid? Itu terus yang ditanyakan. Kita semua akan kita pelajari, tapi ada waktunya. Nah, guru yang bagus itu mengajarkan bahasa Arab, dan kita akan sebutkan nantinya, itu dimulai dengan tarakib nahwiyah. Nah, dengan tarakib nahwiyah, kemudian kawaid wadifiyah, kemudian kawaid tahliliyah. Kawaid tahliliyah itu di akhir. Tapi di Indonesia itu dimulai dengan qawaid tahliliyah di awal pembelajaran. Qawaid tahliliyah itu semua ditahlil. Fa'il marfu' wa alamatu rafihi dhammah. Masmuka. Masmuka. Ka ini dhamirun muttasilun. Kemudian, kaifa haluka anta. Anta dhamirun munfasilun. Nah, kita menerangkan perbedaan antara kaf dan anta panjang. Ceritanya itu suka orang Indonesia seperti itu. Nah, kalau ini kita terjebak seperti ini, proses pengajaran kita tidak akan maksimal. Karena ini muskilah, problematika di Indonesia pengajaran bahasa Arab dimulai dengan qawaid tahliliyah. Baik, summa ba'da dzalika al-mushkilah aidan al-luju ila thariqati at-tarjumah mubasharah. Al-luju ila tariqati terjemah mubasyarah. Hadihi minal muskilat lu'ukhra.
Naam. Summa al-luju'ul mu'allim ila al-lughah darijiyyah aw ammiyah. Naam, wa hadha la yajuz. Nahnu labuda an nattafiq. Jadi kita harus sepakat semua hari ini. Naam, dan harus berjanji. Naam, dan Allah menyaksikan apakah kita siap mengajarkan bahasa Arab dengan bahasa Arab. Saya akan menyampaikan dalilnya. Kalau dalil secara Al-Qur'an dan As-Sunnah itu sudah jelas ya. Ya, mungkin Syekh sudah menyampaikan panjang lebar tadi. Nah, tapi saya ingin menyampaikan dengan dalil yang sederhana saja, yang ini menjadi dalil yang kuat juga bagi kita, kenapa kita harus belajar mengajar bahasa Arab dengan bahasa Arab. Dan kenapa kita tidak boleh mengajarkan bahasa Arab dengan bahasa Amiyah. Aywa. Nah, shunu ya Zul. Nah, kan itu banyak suka ustaz baru pulang Timur Tengah pakai bahasa Amiyah. Bahkan saya pernah mengisi training, ada ustaz yang enggak bisa bahasa fusha. Ustaz, ana ma'alam ma'araftul lughal fusha, araftul lugha amiyah. Kaifa nu'allim tulabana bil lughatil amiyah? Hadhihi min al musibah. Nam akbar musibah fi hadhihi anta tu'allimul arabiyyah bi amiyah. Jadi tidak ada manfaatnya. Nanti insyaallah akan kita singgung ketika kita masuk ke kenapa kita harus belajar bahasa Arab pakai bahasa Arab. Tidak boleh pakai bahasa Indonesia. InsyaAllah akan saya jelaskan di sesi yang kedua. InsyaAllah ta'ala. InsyaAllah kita akan bertemu pada jam 1 insyaAllah. Sanataqi bikum fisa'a wahidah satajid al-ijabah bimada nahnu nata'allam lughat al-arabiyyah bil-arabiyyah. Sekarang masih ada waktu. Mungkin kita akan lanjutkan kepada sesi tanya jawab dulu. Al-istifsarat wal-mudakhalat dan lain-lain, mungkin yang ingin didiskusikan, ada 5 problematika yang dzakartu lakum qabla qalil, al-mushkilatul muhtawa, mushkilatul muta'allim, mushkilatul tariqa, wa mushkilatul wasail, wa mushkilatul muallim. Syukran jazilan, barakallahu fikum. Baik, kita berikan dulu sesi tanya jawab kepada para asatizah. Baik, yang ingin bertanya mungkin bisa diangkat tangannya. Ada yang ingin ditanyakan? Ana Ustaz. Boleh Ustaz. Naam Sahian. Ana Yazid min Papua Ustaz. Oh Masya Allah. Ahlan wa sahlan ya Ustaz Yazid. Ba'id jiddan. Papua ba'idah ya Syekh. Qarib Ustaz. Qarib. Ya. Alhamdulillah. Al-an nastati an natawasal ma'akum abra Zoom. Alhamdulillah Ustaz. Baik, tafadhal ya Syekh. Ma huwa soal? Ini tentang problem pengajaran bahasa Arab kita di Papua Ustaz. Kalau kita di Papua ini sangat sedikit sekali bi'ah yang tentang bahasa Arab Ustaz. Jadi kita mau nyari lingkungan yang untuk membentuk bahasa Arab itu sangat sulit sekali di Papua. Ketika kita memulai itu memang betul-betul asing gitu. Beda dengan mungkin di Solo atau di daerah-daerah lain. Mungkin sudah banyak ma'had, banyak kajian-kajian tentang bahasa Arab. Nah, problematika kami karena keterasingan itu sehingga kita susah untuk memulai. Mungkin paling cocok itu bagaimana Ustaz ya? Jazakumullah Ustaz. Baik, Ustaz Yazid sebelumnya pimpinan pondok pesantren atau apa statusnya? Ana mu'alim di ana Ustaz, SMA Muhammadiyah Ustaz. Mu'alim. Nah Ustaz. Hal anta min Papua ya Syekh atau min Jawa? Ana min Solo Ustaz. Oh min Solo, Masya Allah. Enggak nampak orang Papuanya ya. Saya pikir Papua asli tadi, Masya Allah. Tapi Masya Allah lah Ustaz. Masya Allah saya Yazid khidmat untuk
teman-teman kita, masyarakat kita di Papua, alhamdulillah. Jadi Ustaz, dalam pembentukan lingkungan, nah pembentukan bi'ah lughawiyah itu sangat mudah sekali Ustaz. Yang pertama, bisa kita lakukan melalui sosial media. Nah, melalui sosial media. Yang pertama, ketika diri kita ingin mencari lingkungan berbahasa Arab, sekarang sudah sangat mudah sekali. Yang pertama, kita punya fasilitas Instagram. Nah, fasilitas Instagram, kemudian YouTube, kemudian Telegram, dan lain-lain. Kita bisa berkomunikasi dengan orang Arab. Nah, ada salah satu guru kita di sini, nah, beliau aktif berkomunikasi dengan orang Kuwait, dengan orang Qatar, orang Kenya. Nah, itu apa bagian daripada bagaimana beliau menerapkan bahasa Arab untuk dirinya secara pribadi. Nah, bi'ah lughawiyah itu ruang lingkupnya yang paling kecil terlebih dahulu. Nah, ruang lingkupnya yang paling kecil terlebih dahulu. Dimulai dari diri pribadi. Jadi kalau Ustaz Yazid misalnya tidak ada teman, sekarang kita punya Instagram. Instagram Ustaz Yazid follow semua orang-orang Arab, kemudian coba diajak untuk, Sheikh, apakah saya bisa berkomunikasi dengan antum satu bulan sekali, dua bulan sekali, dan lain-lain. Itu untuk menghidupkan suasana saja. Nah, dan guru-guru lain bisa dipraktekkan juga. Kemudian yang kedua, nah, di sekolah yang pertama untuk menciptakan lingkungan berbahasa Arab adalah kita harus mencari partner kita terlebih dahulu. Minimalnya Ustaz Yazid ada teman satu orang saja. Enggak usah banyak-banyak. Nah, satu orang ini kita buat komitmen bagaimana setiap bertemu dengan Ustaz Yazid harus dengan berbahasa Arab. Nah, jadi kita tidak perlu satu pesantren dan lain-lain. Tidak perlu syekh misalnya. Karena itu memang ya memerlukan biaya dan kita rasa memang perlu waktu juga seperti itu. Jadi Ustaz Yazid perlu carikan teman juga. Temannya yang tidak bisa bahasa Arab, belajar bahasa Arab. Nah, belajar sekarang sudah banyak belajar bahasa Arab via Zoom. Nah, via Zoom. Kita juga di Darul Lughah membuat modifikasi dalam pembelajaran bahasa Arab namanya Al-Arabiyah Online. Itu pesertanya dari Qatar, dari Kuwait, kemudian dari Brunei Darussalam, kemudian dari Malaysia. Jadi tidak ada alasan sebenarnya untuk cari teman juga buat lingkungan. Nah, buat lingkungan dengan belajar, dengan ada teman yang belajar bahasa Arab. Setelah itu pelan-pelan, coba dibuatkan lingkungan berbahasa Arab. Ada tempelan-tempelan berbahasa Arab di kantornya terlebih dahulu. Nah, ada apa madza qala Imam Asy-Syafi'i. Nah, kemudian madza qala ulama dan seterusnya diciptakan ulama. Kemudian kalau itu sudah tercipta baru keluar sedikit. Nah, sedikit demi sedikit diajarkan bahasa Arab untuk anak-anaknya. Nah, di luar kantor misalnya untuk anak murid kita dan seterusnya sampai hidup bahasa Arab di pondok pesantren dan lain-lain. Nah, kurang lebih seperti itu Syekhana. Nah, barakallahu fiik. Allah sehat. Mau tanya, Ustaz. Baik. Fadhal, man? Ana, Ustaz. Baik, Fadhal, Ustaz Hayyan. Ya, Ustaz. Ini terkadang ketika kita mengajar ke anak-anak, ketika anak-anak itu praktek secara penyusunan kata, tarkib kalimat itu masih terbawa dengan bahasa Indonesia. Contohnya ya, jangan lama-lama, lapadim kodim. Itu penyelesaiannya gimana, Ustaz? Baik, anak-anak yang antum maksud di sini umurnya berapa? Apakah SD, SMP, ataupun SMA? SMP, SMA. Baik. Nanti kita akan bahas juga secara detail. Tapi secara umumnya seperti ini. Kesalahan-kesalahan seperti itu berangkat daripada guru. Nah, berangkat daripada guru. Nah, karena kita banyak menemukan guru yang dia mendapatkan bahasa Arab dari gurunya. Oh iya. Saya lanjutkan lagi. Beliau mendapatkan bahasa Arab dari gurunya lagi. Banyak seperti itu. Bahasa Indonesia diarabkan, Indonesia diarabkan. Nah, makanya kita paling selamat itu belajar bahasa Arab dari seorang guru yang berkompeten di bidang bahasa Arab dan dari sebuah buku yang memang sudah ada lisensinya, sudah teruji buku tersebut.
Nah, di mana buku tersebut akan memberikan pola dan struktur kalimat kepada kita. Nah, tetapi kalau memang ustaznya ngomong seperti itu, hayak-hayak kitun, lamaza-maza, ya anak muridnya juga seperti itu. Nah, jadi kalau ditanya, apa yang harus dilakukan ustaz? Mereka harus belajar lagi dari sebuah kitab. Nah, jangan diajarkan lepas seperti itu. Karena ada yang bertanya, bagaimana antum belajar bahasa Arab pondok pesantren? Menghafal kosakata ustaz. Kosakata yang tidak dibentuk dengan tarkib, dengan pola dan struktur kalimat, akan muncul tarkib-tarkib dari mereka. Hayak-hayak kitun, karena bahasa Indonesia seperti itu. Tetapi kalau polarisasinya melalui di dalam kelas, diajarkan dari sebuah buku, kemudian gurunya bagus dalam pengajaran bahasa Arab, hal-hal seperti itu tidak akan terjadi. Jadi ini perlu diatasi secara cepat, nah, dan mereka harus masuk ke dalam pembelajaran resmi. Kita harus memilih buku yang bagus, guru yang bagus, karena itu menjadi ujung tombak supaya bahasa mereka semakin bagus ke depan. Kemudian setelah itu semua, harus ada tahlilul akhto namanya. Tahlilul akhto. Jadi harus ada pertemuan-pertemuan yang di mana pertemuan-pertemuan tersebut untuk kita beritahukan, kita informasikan kepada mereka kesalahan-kesalahan dalam pengajaran bahasa, dalam pembicaraan sehari-hari. Nah, kemudian diinformasikan kepada mereka dan jangan diulangi lagi kesalahan tersebut. Baik, kurang lebih seperti itu jawabannya. Nah, maaf, Wan. Sampai jam berapa kita, Ustaz? Ustaz Sofriani? Ini aku, Ustaz. Sudah selesai? Iya. Baik. Pas berarti. Iya. Kita sambung nanti Ustaz. Baik. Baik, insyaallah taala sawfa nwasil hadhihi ad-dawra ba'da salati az-zuhri as-sa'ah wahidah. Alaysa kadhalik ya Syekhana? Sah wahidah. Nah. Ya, sanwasil darsana as-sa'ah wahidah insyaallah biiznillahi azza wa jalla. Wa hadha ma nastati an aqul lakum jami'an min hadha al-'ard wa insyaallah sawfa natanaqash akthar min hadha wa sayakunu mawdu' ats-tsani askhan. Nah, lebih panas lagi daripada sesi yang pertama, yang di mana kita akan menjelaskan nantinya polarisasi pengajaran bahasa Arab ataupun metode 60 hari lancar berbahasa Arab. Tapi tentunya masalah-masalah tadi sudah terbaca semuanya, mudah-mudahan ini menjadi landasan awal bagi kita ataupun startnya kita dalam mengimplementasikan nantinya program pembelajaran bahasa Arab di pondok pesantren. Barakallahu fikum jami'an, subhanakallahumma hamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah baru saja kita dengarkan pemaparan dari Ustaz Muhammad Yasir nggih. Insyaallah nanti jangan lupa untuk kawan-kawan semua, para asatidzah yang dimuliakan oleh Allah, kita sambung diskusi selanjutnya dari pukul 13.00 sampai 15.00. Baik, silahkan kita tutup dulu Zoom-nya. Saya akhir dengan cuman biasa pembukaan pulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.